E i ai le taofi o lea ua tatou oo mai i le aso lona tolu o lenei vaiaso sa, o le aso lua, ua Tuesday of the week. Ua manino ua lea ua matou i le afiafi, tea tatonu lava le itula e 7 le afiafi ia i matou nei. Ia, e i ai foi le talitonuga o lena faatoa ta le 7 i inei, ia o lea faatoa ta le itula e 3 i le afiafi i le aoauli taimi Samoa. Ia masalo faatoa ta le itula e 2 i le taimi Niu Sila. Ia, ae po o le ta foi lena o le 12 i Ausetalia, nisi sitete o Ausetalia. Pei o lau tau faitau atu na i le eseesega o taimi, lea ua tatonu le itula 7, nai 1 le minute tea i le itula 7 i lenei itu lalolagi ma lenei vaega o le kelope o lo o matou faapea ona faaauau atu ai le tautua. Ia ua lava lau fita faafofoga Samoa i aso taitasi o le vaiaso. E i ai foi le manatu maualuga pe ana le tausia i tatou e aao agalelei o lo tatou Matai, ia po o faapefea. A o le manatunatuga maualuga o le tagata lava ia, e le o tuulafoaia oe ma tatou uma lava e lana tausiga agalelei i aso taitasi o le vaiaso. Sa tatou penei foi i le aso ananafi, sa tatou fetepa'i ma o tatou matamata atu o outou silasila mai. Ia, ma nisi aso faapena seia oo lava i le vaiaso ua mavae, ia ma le tatou savaliga mai le tausaga. Lea ua tatou i le ogatotonu o lenei tausaga, Iuni. Ia, a o lea foi ua tatou i le vaiaso lona lua po o le vaiaso lona, vaiaso lona tolu lenei o le masina o le masina o Iuni, masina ono. Lea ua tatou i le vaiaso lona tolu, lua po o le tolu, i vaiaso lona tolu. O lona aso lulu lona tolu taeao. O lona uiga lea ua tatou i le vaiaso lona tolu. Ia, a tatou nofonofo ala ma o tatou mataitu vaega ia, ona tatou iloa laia lea, e televave lava ma puupuu le taimi o le soifuaga ma le ola. Ae o le agaga faafetai i le Atua ona ua mafai ona ia tausia oe ma lou ola, mafua ai ona tatou aulia ma le manuia ia lenei foi vaega o le soifua ma le ola. O lo o matou i ai i le vaitau o lea ua official, lea ua uma atu le taimi o le spring, lea ua official matou i le summer. Na uma le spring i le vaiaso na tea nei. Lea ua matou i ai ma ua mautinoa, o lea ua matou i le tau vevela po o le tau mafanafana. Ioe, lea ua matou i le vaiaso nei, ia se i o matou faagasolo atu ai i le ogatotonu o Iuni, ua faasolo ina ua tuua le tele o aoga. Uma foi na fai faauuga, tele o tamaiti ua uma na faia faauuga. Ia, manatu o nisi o aiga faatoa faatino mo mea o aiga, aiga ma mea o celebrations. Ia, pei o le aiga fiafia a mea nei o aiga. Ia, i lenei taimi o Iuni, ua lea ua tatou i Iuni, masalo e faaiu lava Iuni ua uma. E oo atu i le faaiuga o Iuni ua le o toe i ai se ni mea faapena o toe faia. Ia, a o ui lava po o fea e agai i ai le tatou savaliga, Samoa le atunuu e, e a se mea sili ma le agaga faafetai, ia ua faapea foi ona taitaiina mai le soifua ma le ola, tatou aulia ma le manuia o lenei aso. Galue ia se ia umai, o lou malosi taumafai, e mulimuli ia Iesu, soia le faafifilemu. Galue ia fiafia ai, Faauta ua taulata mai le malologa i luga, e leai ni mea fita, galue ia ma faanaunau, ia tupu tele talaulau, le malo e lelei na ua, o lou matai le i luga, galue ia fiafia ai, faauta ua taulata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita, tau ina fiafia mai, o lou matai mai ia auai, i galuega e te fai, mo e sese ia faasao ai, galue ia ia fiafia ai, faauta ua taulata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita. Ua faafetai le Tama e lou agalelei, malo pupule, aulia ma le manuia lenei aso i le manuia mai lau afio. Faafetai ua maua atu le tele o le aso, tele ina manava feau ma galuega o e sa feagai na usu atu, a ua amata foi ona tapena ma agai atu i latou e feagai ma galuega o le po. O le faatamilosaga lea o lo matou ola, aemaise lo matou aumau ai i nuu e ese mai ia Samoa lo matou atunuu na ola ma fananau ai. Matou talia, talia i luga o eseese lava ia uiga o le olaga i le mea sa o matou ola ma fananau ia ma mea foi ua matou saili malo mai i ai. A o le tatalo Tama e, po o le a lava le taimi ma le fesuiaiga o le tau, o le taimi ma mea uma, ae matou te faafetai o lo o faatumauina lau meaalofa o le ola i o matou tagata. Faafetai i lenei aso fou, faaopoopo i le faitauina o aso o lo matou ola, mea uma o lo o e taitai ma malutia ai lo matou ola. Maua tala mai ia matou uo, o matou aiga o e pele ia i matou, mai lo matou atunuu ma nisi atunuu o lo o aumau ai o matou tagata. Ia fia e talanoa ma feoe ma faalogo atu, talanoa mai ma talanoa atu. Ia, o auala uma ia na faia e lau afio, i auala faafaigofie ai fesootaiga. Tama e viia oe i mea uma. Ia, afio maia, o lou Agaga Paia e tautualuaina lo matou ola i lenei aso. Tiute ma faiva feagai, ia, puipui ma malutia seia oo foi ina o matou malolo ma i lenei po, valaau e te faaatoatoa ia galuega o le a faatinoina. Faagagana le vaivai ma le le atoatoa. A mafai ona faataunuuina ma faaiuina, ua mafai ona o matou faatinoina, viia oe aua lava o matou tagata. Faamanino la matou faalogo, faamalamalama ni mataupu talanoaina. O le tatalo, Iesu, faamanuia lenei afiafi. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. paia ma ou sa Samoa ua malama i ugalu. Manino ou faavae mai le amataga. O sa ma faiga ua maea ona tuulaupua, ua gagana i ai le lauaosinasina o i latou na afuafua maia Samoa i ona uluai aso. Ua totofi, ua mautu, ua mausali ona faavae. E afua mai lava i Manuatele seia paia Falealupo. O mai lava i le matafanua seia paia ia le siu o fanua. Mai le isi itu seia paia le isi itu, mai le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia le tai ulaula o le tamaitai. Ia po o fili foi na tauilo ai, fili ma puletuu na tauilo ai Malo. O ou paia ia ma le atoaga ia o ou sa ma ou faiga Samoa. Pe oo i ai sa matou tala pe le oo i ai, e tumau nei oo i le faavavau. E leai foi se poto, e leai foi se tagata e toe aleale na te suia mea ia. Le afuaga foi lea e matou te uluai faatalofa atu ai. Malo le folau, malo le finafinau i le soifua ma le ola, feau ma galuega o lavasiga feagai ma le tagata lava ia. Malo le tauatai, malo le loto tetele i le faataunuuina o feau ma galuega. Ia, le lauaosinasina o lo tatou atunuu i matua tausi o tama ma tina matutua, seia agai ane i le tama talavou, tama o tina o ulugalii talavou, seia paia lava le tupulaga o tama ma teine. Ia, tainane foi le tinifu fanau iti. A lagona so tatou leo, o le leo o le faafetai. Aisea? Aua o lea ua tatou iloa, o le soifuaga lava ma le ola, e i ai le taimi tatou te fananau mai, e i ai foi le taimi tatou te tuua ai le lalolagi nei. E le o asa lava le aso ma le ma tulaga faapea. Ia, ae tatou fiafia ia, ona o lo tatou ola lava e faapea ona fai. Ua aulia ma le manuia lenei aso. Faafetai i le Atua, ia ua taitai mai le soifua ma le ola, ia ma o tatou fesagiai, tatou te tufi taufao ia lona agalelei, o lona mataisau, o lana foafoaga, ua e sapi ai ma ou fiafia i ai. Tatou te faitau lena, faitau lenei. Ioe. Tatou te matauina lona taimi lelei, ua tatou faitauina foi ona taimi e oo mai ai taimi faalelelei. Ioe. Ae a manatu mai le taeao e oo i le afiafi, moe ifo le po ala i le taeao, a o ia i tatou le ola. Ia le mea la lena e ala ai ona i ai le agaga faafetai, faatupulaia pea ia aso faaopoopo. Ia pei o le mea lena e ala ai ona tatou faafetai i le Atua, ia ona o avanoa. Malo le soifua, malo faafetai ia mo le lea sa ou pese atu i le pese lea na ma pepese atu ai. Ioe, o le pese e faapea e taua le mea o le soifua galue. Galue ia seia umai, o lou malosi taumafai, e mulimuli. E taua le soifua. O le pese lea, pese fatu mai i le Afioga a le Atua i le tusi a le Evangelia a Mataio. O Mataio, Mareko, Luka. E le lavea ai Ioane i le vaega foi lea ua taua o le au sinopi, synoptics. O e le faitauina ai Ioane i le lio lea, Ioane le Evangelia a Ioane. Ae e pei o lana e ala ona fai faapena, o toatele lava tagata ua latou aumaia le tulaga lea o sinopi ae faitau ai ma Ioane. Ioe, e le faitauina ai Ioane i le vaega o le lio lea o i latou o synoptics. Tai pei o le upu synoptics, pei tau sau le upu foi lele o le optics, le mata, le a. O le mea pei foliga e simi, le similarity o tusitusiga ma mea o a. E afua la ona o Mataio la, Luka, Mareko, pei o toatolu na i le laina tutusa e faa i le lio lea o le vaega ua taua o le au sinopi, synoptics. O le tala, tasi la lea tala lea na ou faitauina atu nei, e mai le Mataio e 21. Le i ai pese lea. A e faalogo la i le 21, e faauluulu faapea, ua oo atu Iesu i Ierusalema, o le tuliga, o le tuliga, o le tuliga o e na faatau i le malumalu o le faataoto i e aifanua. O i la le vaega mulimuli, o le tolu laga e pei e tolu topics ia avatu, ua oo atu Iesu i Ierusalema, na e amata mai le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 14, faasolo mai le 14 e oo atu i le 19, ia faasolosolo mai laia. A o le vaega mulimuli lea ua tau faapea, o le faataoto i e aifanua. Lea la e amata mai le fuaiupu e 18 seia tau lona faaiuga. Ioe. Pei e taua nai mea ia ou te avatua. Leai, 28 e oo 32. 28, 22, e le vaega mulimuli lea, o le faataoto i e aifanua from 28 to the end. O le taua ia o le pese lea, o le faataoto lea na faitau atu, lea e i ai le fuaiupu lea e faaaoga e le fatupese e fatu ai le pese lea. O le fuaiupu e 28. Ioe, o le Mataio e 21, a o lona fuaiupu e 28. I lau faitauina atu le Tusi Paia e atoa lelei ai. A 28 e faapea mai lona faitauina. Pe ni a fa outou, o le tasi tagata e toalua ona atalii, ua alu atu ia i le ulumatua, ua faapea atu, Sole, ina alu ia i le aso se i e galue i lau tovine. Ioe, pei o ina. Ae a faasolosolo le faitau, ona se i e galue i lau tovine. Fuaiupu 29, ona tali mai ai lea o ia, ou te musu, ae mulimuli ane, ua salamo ia, ua alu. Faasolosolo mai lea o le faitau e oo mai le fuaiupu e 20, 30. Ona alu atu lea o ia i le tasi, ua faapea foi lana upu ia te ia. Ona tali mai ai lea o ia, le alii e, ou te alu, a ua le alu lava ia. O ai ea so laua na faia le loto o lo la tamā? Lea ua fesili, mea pei amata le fesili, a lea ua toe oso mai i le fesili, o ai? O ai o le aualii e toalua na faia le finagalo o lo la tamā? Galue ia se ia umai o lou malosi vaai. O le feau, o le pese, tatou te galulue lava seia uma lo tatou malosi. Le a le taimi o le umi o le ola, o le feau tatou te galulue. Le la e aumai i le, pe aumai i le foliga o le faataoto lea na aumai i. Fesili i le fai faatoaga i le fanau. O ai so ou, so toe faitau atu. Fuaiupu e fia, 20. Pe ni a fa outou, o le tasi tagata e toalua ona atalii, ua alu atu ia i le ulumatua, ua faapea atu, Sole, ina alu ia i le aso se i e galue i lau, e le o lau, lau tovine. Ona tali mai ai lea o ia, ou te musu, ae mulimuli ane, ua salamo ia, ua alu. Ona alu atu ai lea o ia i le tasi, ua faapea foi lana upu ia te ia. Ona tali mai ai lea o ia, le Alii e, ou te alu, a ua le alu lava ia. Fai mai lea o le fesili, o ai o le aualii ia na faia le finagalo? O le tele o i latou e tali, o le atalii muamua. Manatua o le mea lea o le faataoto, o tala faafaatusa. Tasi le mea tatou te iloa ai le Iesu, o le Iesu, a tatou talanoa i le mea tau politics. Ua pei ona ou fai atu, o le upu lava ia politics ma le mea e sau ai le upu ma lona original police, P-O-L-I-S. E le o le police foi lele leoleo. P-O-L-I-S, police, police, police. Le lava ituaiga faaleoga te faaleoga ai. O le upu e faapena lona uiga, a o le loloto o le upu lena, o faasino i tagata ua totonu o aai ma ua they lose their language. Ua le iloa le gagana, ua leai se gagana. Pei o ina o ina saili matua atu le loloto o le mea lea, o ina e afuafua mai. So o le upu e leai sona, e leai se mea e leaga ai. But ua liliu e tatou i le gagana pe o atu palagi ma liliu mai le gagana Latina, liliu atu le Hipu, liliu le Latina, e oo mai i le Peretania, ua politics. O mai lo ma tatou, liliu le upu polokiki. Ioe. Ma tuu loa i tatou mafaufauga, ua leaga le upu. Ae le se upu leaga. A o tatou o ai tua ma saili le afuaga na maua ai le upu, o lena. So a tatou vaai la ia Iesu and the way Jesus, how he communicated to his friends, the disciples, and also the multitude of people. A tatou vaaivaai lelei ai ma tatou faalogologo i ai i talanoa. He's a man of politics. E le se paga e talanoa atu e fesili mai e tali atu e tali lea. E tali i mea ia o tala faafaatusa. Ioe. E tali atu Iesu, e pei foi la o le tali lea. O le tala faafaatusa. E le o a foi. Tali i le tamaloa ma ona atalii e toalua. Na fesili i le mea lea o le a, o ai e fia galue i lau tovine? E a oe alii Toma? E fai atu ia Toma, e fai mai Toma, e leai, ou te le fia galue. But later on, ua alu. Ae fesili atu ia Sione, le isi ona atalii. Leai o au igoa ia e lea fai atu i te le o fai atu. Fesili atu ia Sione, e fai mai Sione, ioe, lelei, ae uma ea po le aso e le alu Sione. Ia na tatou vaai lea po o le a se faleaoga lea e aumai i mea na fai atu ai o tala faale-Tusi Paia ma le feagai o Iesu ma ona tagata. Se king, king ka malo le le mea o le a. Vave lona mafaufau feagai le tali ma tagata. A fesili mai e tali atu i le tala faafaatusa. Ioe. Pei e faapena uiga o le Tusi Paia ma uiga o le lea la, o le pei o le mea lea e tulimatai e te fia galue. E te manaomia le mea lea ou te fai atu e tatau ona e alu e galueaiina le tovine. Na fua loa lea i le respond a le tagata. Tali mai le alii matua, leai, ou te le alu. O le a le mea lena e le ata na e aumai i ina? O lou soifua ma lou ola, ea, we are all sinners. But at the end, e tatau ona o tatou salamo. O lena, Ioe. O le tali a le atalii matua, fai mai ou te le alu. But later on, ua alu. Na nofo, nofo tagata toe mafaufau i faatonuga. Ua uma na i i ai, ioe. Ua uma na tali i lona tama e le alu. Toe nofo ma toe fuataina, fua i luma, fua i tua, pei ua ou le usitai. Pei ua ou le usitai. O lea, end up ai ua alu. Ioe. Ae a le isi atalii, e le i uma atu ae poo mai le tali, aua te popole, aua te popole le lau alu. Tatou te vaavaai ai i nā i le tuaiga leadership. Ea, e ola faafoliga. E le sesega la na le toe fesili loa le Iesu. O le a la le, o ai e, toe fesili i le tusitala, ma, o le a, o ai la toalua lea na fai le finagalo o lona tama? O ai? O le tagata na salamo. Ae a le tagata ola faafoliga, e uma le soifuaga o ola faafoliga. Ioe. Feau na mo tatou. A tatou tuu foi la ia oe ma au, o fea o le toalua lea e ola ai taua? O le tama, o le tama matua, po o le tama lona lua, o le tama muamua, po o le tama lona lua. Tatou te fia ola uma i le tama muamua. E a le tama muamua? Leai, ou te le alu, ou te le o fia galue. Ae i ai le second thought. E i ai le toe nofo i lalo ma toe fuafua tatau. Ea, pei ua sese lau tala ua ave i lou tama. Le a ou alu ia e fai le mea lea. Ioe. O le vaai faa-Iesu, e taua lou salamo, e taua lou toe fuataina, e toe fefulifulisai lou soifua ma lou ola. A o tatou ola i le taimi lenei, this is the most important time of our lives. Right now. A le tala lea, fai mai, se sau ia se ua kali. Sau ia e alu e te galue i le tatou vingi ia, ai ua ai e manu a ni, a, sau e alu te galue i le tatou vingi. Ea, e ke alu. Ae, ia o ai o alu lele pisi mai taaloga, le fai mai taaloga, ina o ua le la ua alu i ngā mea nei. A. Ia le ua o fiafiaga o mea le la, a la ka koe alu a, le au ke le alu. But ua ta toe nofo ma ta toe mafaufau, sole. O ka se sese o le mea lea ua i ai. So that's the story. O le that's the end result. O le mea lea, o lea, o le toe fuataina o le mafaufau o le tagata. O le toe fefulisai. Mea la lena lea ina avatu le vaega lea o le tatou polokalame. O le ola e faavavau. No, we can wait. It's not beyond the grave like we used. No. Right now, today, this moment, that's the eternal life. Tatou te le faatali leaga i se pau lava lea o le taimi e mafai ona toe fai o tatou mafaufauga. Pau lava lea o le taimi e mafai ona tatou toe fefulisai le ola. O lea, o le taimi lea tatou te ola ai, tatou te feoti loa. E le toe faia sau filifiliga ina ua tatou feoti. O le loloto ona o ituaiga mea ia. E le na o tatou fiafia mea ua tatou faaolaina, tatou faaolaina ma tatou pepese o le ola e faavavau, le ola. O fea o taoto ai le mea tau o le ola e faavavau? Se o tatou feoti. Leai. A o e ola, a o e soifua, a o ou ola, o lea ua tatou le ola e faavavau. Ae tago la te vaavaai i le tala lea, ma le vaega lea o le tala. O tatou le ola ia lea. Mea o lea, toe salamo o le atalii na say no, leai ou te le alu. A o le tagata na fai atu e le i uma atu le faatonuga, don't worry, I go, I do it. But at the end of the day, he didn't even do anything. He didn't do nothing. Na te le i faatinoina le manaoga o le tama. E faafoliga le ola. E faapena foi. Ituaiga leadership kau ke kilokilo uma i ai. o le leader foi lele foliga e faafoliga mea. Ae oo mai le valaau, na te le i faia le finagalo o lona tama. Tatou uma, e ao ona tatou toe tilotilo i le mea lea. Ia, manaia le tala amata. Amata ai si a tatou foi mulumulugaveve o lenei aso. Tatou malo e taunuu mai pe a ta le itula e 9. Ia ma faagasolo ai foi ia le tatou polokalame. Na ou te avatua faaulutala atu i luga o lau tautua o lenei aso. Ua fautuaina e le IFC, International Finance, o le pei o le arm, na aumai o le arm o le World Bank, o se vaega a le World Bank ma le ADB, Asian Development Bank. O le vaega uma lea, lea ua fai mai le Observer, ou te le i maua, ou te le i iloa po o fea o le a le taimi na fai ai e le ADB ma le foi ma le World Bank se faaupuga faapea. O Samoa e fai faatoaga e tuuga mea o le toe mafaufau se vaalele. Tailo i ai ne i te i ua leaga o lea ou te faitaua le lipoti a le Observer. Te le i iloa po o fea e sau ai le Observer ma le upu lea pe if they really said it or not. If the ADB and the IFC, if they really said it, I don't know. Te le i iloa. Te le i faitau i se mea, te le i faalogologo i se mea, na o le pau lava le mea lea ua ou te i foi i le aumai e le Observer. And I have no idea where the Observer came up with that. Ou te le iloa tailo ia oe. Ou te le i faalogologo i se mea, ou te le i faitau i se mea. Ua ou te i lou faalogo atu pei o lea ua headline mai ai tusitusiga a le Observer. Ioe. Refused e le IFC. O le IFC o se vaega o le World Bank. Ia, ma le ADB, Asian Development Bank. Pei o lea aumai o laua uma e ana le faatonuga lea o le advice. Pei o lea e le i faatonua, ae pei o lea ua aumai le la advice i le faigamalo. Tuu le vaalele. Aua le toe mafaufau i lena vaalele. Ae o e concentrate e fai faatoaga, develop le. Ia, ta te le iloa i ai leaga o lea ua pei ua aumai le fasitala lea le Observer, pe sao po o fea mea na sau ai le Observer ma le faaupuga lea. Pe e moi le Observer pe le moi. Ia, e tatau lava ona fai i ai ni mafaufauga a le tatou atunuu. Ioe, i le mea lea. Aisea? Leaga e le logo lelei o lea ua pei ua tau fai feosofi foi tagata i luga o le social media. Ma faaali ai o latou mafaufauga faafia atamamai. Pei o lea ua taumafai i latou foi e faaalia ai le faafiatamai o le tagata ma lea tagata ma lea tagata. Ae ou te le o, pei ona ou fai atu, ou te le o fai atu, a mea leai, o lau lava tala na o au, e le taea ai fua oe. E ala ona ou fai atu, ou te le i faalogo i ai. Ae sao lau tala. Ou te le i faitau muamua i se article, ou te le i faalogo muamua i ni talanoaga. Ioe, tailo ina i te i au te le i faalogo, ou te le i faitau foi i se article. Pau lava lea o le mea ou te i lou oso atu, o lea ua pei ua front page mai ai le Observer. Ioe. Ua advice e le AFC po o le ARM, one, le ARM, one of the World Bank's arm, o le a? Le AFC, ua fautuaina tuu lena vaalele ae o e taumafai e galueaiina le itu tau faatoaga. Pei ona fai atu, tailo aina, tailo ia oe aina, o au, E le mafai ona ou talanoa i se mea, a o le mea na ou vaai ai, o le front page lea na aumai e le Observer. Tomo au ala i e tatau foi la na avatu i ai sina vaega o soto i ta foi tamai mafaufau vaivai. Tasi lea mea e le o lelei i le totonu o le tatou atunuu. O le faaalualuo o se nusipepa se toatasi ua fai ma fili o le faigamalo. E musu e avea lena upu o le fai ma fili. Ae ua pei ua tau masani ai o tamata ia latou articles ma latou, just leave them alone. Ioe. Ituaiga mea foi lele pei a tele na tatou faitauina a latou, ua pei ua oo i le tulaga foi lele e pei ua pay attention le atunuu ia latou tau faaleaga. But once a tatou te le pay attention ai, ma le toe faitaua ma le toe faatauina le latou pepa, ma tilotilo ai, leai la se tatou mea lea e fai. But o le uiga lena o le tala, so o se mea e oso ai i luga, e oso ae le Observer, e negative lava lana vaai i le faigamalo. Anything that Observer, ioe, e tuu ae i luga o le upega tafailagi, it's all about negativity. It's all negative. Ioe. Ia, ai tatou vaavaai loloto foi la i le fautuaga ua aumai e le World Bank ma le ADB. Na ala ai na ou tago fai lau tamai post na avatu. O le ADB, po o le Asian Development Bank, tagata o le faalapotopotoga lea, na tele lo latou sao i le drafting o le LTRA 2008, ADB. Lea foi la ua liliu le ADB, ua le gata ina taumafai to draft pe tusia Tulafono lea e i ai le sao o le ADB i le mea lea. A o lea foi la ua lala mai i le latou fautuaga, ioe, e tuu le vaalele. E tuu le vaalele. O le fesili e ala ai ona ou le talitonuina le Observer. Why now? All this time taumafai mai ma fai mai le taimi o a lea faatoa to atu nei le ina ua vevesi mea ia i Vaega Faaupufai e lua. Ua faaleaga e le isi Vaega Faaupufai le taumafaiga a le isi Vaega Faaupufai e taumafai se vaalele. Ma o lea ua lagalaga manatu ma taua ai le solomuli o le diaspora i le mea o le share, le latou as a shareholders i tagata. Nonofo le Observer, nonofo a supporters, ma fai le latou graph foi lele na fai mai luga. E aunoa ma lo latou malamalama, e aunoa ma se, e le o i ai se fesootaiga a le Malo o Samoa ma le diaspora i le taimi lenei. E pau le mea le nonofo ma tagata i fafo mai ma Samoa, o lea e faatalitali atu po o le a le taimi e sau ai le okay mai le Malo ma omai tagata i fafo. Pei ona i ai le original plan. E sau, e omai le Ofisa o Tupe ma nisi o le UTOS, e omai i fafo. E o muamua i Niu Sila, o ane i Ausetalia. So o lea lava la matou te faatali. Lea faatali le diasporas e le i, ioe. A o lea ua feosofi le newspaper lea ma tagata o le, ma faapea mai, ua leai se vaalele e faia ona ua alo le diasporas ma le latou share. Ioe, lea na faapea fai le latou shareholder. Ioe, as a shareholders i totonu o le vaalele lea. A lea la ua feosofi mai ma lenei mea tele, e le se mea laitiiti le mea lea ua faatupu. Ioe. Ae lelei lo tatou vaavaai totoa i ai ma le malamalama. Leaga la lea ua laga isi ou faitau atu foi i comments a isi foi tagata. O tagata e ita i le Malo. Fai mai tatau ona faalogo le Malo i le mea lea e fai atu ai. A faalogo faalogo la le Malo i le mea lea ua fafau e le Observer, ae le i fai, the ADB didn't even said anything. Le a la le tala a tatou na fai? Ia pe na fai foi e ia tagata ia se fautuaga faapena. E pulea mai fafo le tatou Malo. Ioe. Tupe o uiga uma ia Samoa o nai mea ia, e matamata totoa i ai le tatou faigamalo ma tilotilo i ai ma tagata e lagolagoina le faigamalo. Mo le silafia e Tuilaepa Sailele ma le HRPP, e le i toe maua se fesootaiga a le matou nei nonofo i fafo, lea ua e tau malalauina lo matou matitiva. E le i ai se fesootaiga a le Malo, any se vaega mulimuli o se fesootaiga ma ua faapea mai, pau le mea lea ou te iloa, le gata ai le matou, o le matou te faatalitali, o le a se taimi e malaga mai i fafo sui o le Malo ma le UTOS. O i ina le gata ai lou iloa. Lea la ou talanoa pea au na o au, ou te le talanoa i isi mau tagata. A o lea sa ou faatalitali foi au lea ou te i luga o mea nei o tau faasalalauga. O le a le taimi e aumai, na ou faasalalauina. Leaga e ese toatele foi tagata le fesootai mai ia te au. A maua loa se taimi o le mea lea, e fia o mai e fai le latou. Ia o le a le tali? Ua lelei, o lea e faatali le Malo. A lea e faatalitali, faatalitali atu le Malo, ae fia osofi mai le observer ma sui o le afo, o le vaega lea. Lea ua omai aumai le faaiuga, ae le i faia se faaiuga a le Malo, ma matou nei nonofo i fafo. O e lagolago, ae ia manatua foi, o le vaai ai e faale-Malo, se le o se vaalele se fast. E le o se vaalele ua outou nonofo lava outou ma label faapea, aisea? O le loto tiga. E oo ai ia oe Tuilaepa, e oo ai ia oe Fonotoe, leaga aisea? Tou te mumusu e successful se mea e fai e le tagata tou te inoino i ai. A o le faamoemoe maualuga ia, e tau loa le diasporas, tatou uma lava. E le o le FAST, e le o le SAP, e le o le HRPP. A o le faamoemoe, e o i i e fai le, e le se, e ke le alu e fai sau donation. It's not the donation. You don't have to do that. Ioe, you don't have to donate mo le vaalele. A o le a le mea e fai? Ke alu e fai sau share. You and I to become shareholders mo le vaalele lea. So that's the right, ae le faapea, a lea ua outou omai faapea o le vaalele a supporters o le FAST. Mai ngā upu faaloto leaga upu ia e. Ioe. O upu e faatupuina ai le loto leaga o tagata. Oso mai ma le observer, la fai mai lenei circle tele red, io, le red all over le circle, le graph na faatu mai. Vaai tatou Samoa i le mea o le faatupu o le tala sese ma le faatupu o le faafelotoleagaa'i o le atunuu mea o lo o faia e tagata ia. Ae a talanoa mai nei Tuilaepa i le mea o le mea foi lele, afai e te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia o le agasala matuia. E pei lava la o le tala lea, lea na tatou pese atu nei, lea na ou pese atu ai nei. Galue ia se ia umai. Tatou galulue. Fai mai le faataoto na fai. Sole, sau e alu i te galue lau tuavini, e fai mai le tali leai. But later on, ua fai, ua alu. O le a, ua salamo. Ae fai atu le tagata lona lua, sau e se le alu ke galue le tatou vini, e fai mai, ia, okay, okay. Lelei. Ae po ae a le aso, e leai se mea e fai. Na tilotilo lea i ituaiga leader ia e tulai mai i le taimi lenei i le tatou atunuu. Ioe. Tilotilo lelei i ai. O le mea e faanoanoa ai le loto. O le taumafai e galue Samoa i ni development o Samoa ia manuia le atunuu. Afai la o lea na tou te manao e fai se vaalele, fai se vaalele. A lea foi la ua fai atu le mea e fai le vaalele, ae tou nonofo foi ma toe, aua tou te toe mafaufau outou ia le HRPP fai mai na o atu le vaega lea. Leai. E sao lelei le faamoemoe na ala ai ona o atu le vaalele ia le Malo, le Malo o le FAST. Toe faafoi le vaalele talu ai. Aisea? A lea na aumai lava lipoti e le talafeagai. E le talafeagai. Na e sao. Na e sao lelei. Ioe. Aua o le avega ma le faafafa ma isi mau aitalafu. Faapenei Samoa faapenei ua leva ona foi e leai se vaalele. Pei foi ua leva ona leai se vaalele lena. Aisea? O lea lava e i ai le ituaiga mindset lea mo le mea o le faamaumaumea i totonu o le tatou. Toe usuia le fono i le aso. Tasi lea ina ua amata le usuia o le fono ananafi. Na ou toe taua pea si vaega lea na taua e Lauofo ina ua agai i le mo le mea o le Ofisa o Tiute ma tupe maua a le tiute ma le tax ma tulaga uma faapena. Na taua ai e le o ituaiga tulaga lea, ae taua e le nisi o Minisita ma le Faigamalo me tau o le fake invoice. Po o invoice pepelo. Po o mo mea o pepa tau faasese. Faafefea ona iloa le sao o le mea lea? Leai ma se isi na counter-ina. Sao lelei le Malo. Leva na ola mai le tatou atunuu Samoa i le mea o false statements. Mo mea o false information. Leva na ola mai le tatou atunuu. Aisea? O tagata na latou pulea le atunuu ma latou, ioe, ua latou faia le atunuu o Samoa o le latou lava mea totino e own e latou. Ioe. Latou te le i faia i luga o se tulaga o matou o tagata faigaluega. Le tala lea na fai nei, le faataoto lea na fai atu nei. Sau e alu e te galue i le tovine. Lua ituaiga tagata. Musu muamua ae salamo mulimuli. Ma le isi, ioe muamua ae uma ae a le mea. Na o mea sese lava mea na fai. A o le tagata muamua na iloa Salamo, na iloa Salamo, na alu lea fai. O le tasi lena mea tatou te iloa i Samoa, o le tatou atunuu, leva na ola i mea o, lea la ua tau mai le isi mea lea o le fono ananafi. Fake invoices. A fesili, o ai tagata na faia nei mea? O ai tagata na faatinoina faiga o nei invoices? A o le mea lea na fai mai na uma lea na fai fake invoices ia, na toe o le i le atunuu ma ave ai invoice, faaaoga mea o invoices, ioe. Maua ai a latou tupe, totogi, toe totogi ai mo le GST po o le a lava, ma maua ai faamanuiaga ae valiano le atunuu. O upu na. O le aso na toe usuina ai le fono lona lua, toe amatalia ai le usuia o le fono faatulafono a le tatou atunuu i le Maota Fono i Tiafau ma Nuu. Na amatamea na amata e le sui tutoatasi o le susuga ia, po o le afioga ia Mauu, e le gata o le faipule, a o le tiakono toeaina o le Matagaluega lea i Tumua. O le susuga ia Mauu Atifale Siaosi Puepue Mai, o le Vaa o Fonoti. O le Vaa o Fonoti e aafia ai nuu nei o Saletele, o Sauano, Lona, Maasina, Musumusu, Salimu, Samamea, Taelefaga ma Uafato. Matou itumalo lea. Tasi lea o itumalo i totonu o lou atunuu o Samoa. O le itumalo, ioe, o lou tama. Le foi sa fai ma foi ma faipule o lea foi itumalo i tausaga ua alu. O lea la e matagofie ia te au. O lana mataupu muamua a le sui lea na aumai, o le faanoanoaga ina ua taofia mai Niu Sila le vaetamaina o tama fanau o le tatou atunuu. Ioe. A o i ai i le mea lea, i le mataupu lea, leaga na toe taua e le sui mai Falealupo, o le tamaitai o Aeau Fatima. Lea la la avatua ai le tali, na tali ai le Palemia, leaga lea ua i le na taua e sui e toalua le vaega lea o le taofia. E le i aveea le tatou Treaty of Friendship. Leaga pei o lea tau tatala tatou atunuu i mea ia. Lea la na faamalamalama, na mafua ona taofia le vaetamaina o tama fanau o Samoa i totonu o Niu Sila, ona o amioga a i latou lea o lo o falepuipui ai nisi o i latou i le taimi nei. O latou faaaogaina sese fanau, avatu avatu, ioe, sue ai tupe, faatinoina ai soligatulafono matuia, lea la o lo o i ai nisi totonu o falepuipui i le taimi nei, ma ua afaina ai lea vaega taua, pei na manuia ai le tele o aiga i nai aiga i Niu Sila. Ae le faapea la e le o tele o isi tagata na vaetama ua manuia ai aiga. O le mataupu muamua na le sui a le Vaa o Fonoti na ia aumaia le vaega na, o le taofia mai e Niu Sila. Ioe, toe faamalamalama e le tamaitai o Aeau Tima Leavai. Ia, ona o lona manatu, o lo o mafai pea ona e tatau ona toe tilotilo le Malo i le Treaty of Friendship lea. Aisea, leaga o le lava e faataga e Niu Sila. E i ai foi la, there are certain countries, certain nations of the world o lo o talia e Niu Sila le mea lea o le vaetamaina. Ae fai mai la le sui o Falealupo, ua ala ona faapea, ua le o toe i ai le igoa o Samoa i le lisi o atunuu. Ia lea la o lou tago e taaofai atu le toalua lea, ona tali loa le afioga, e leai e le o le mea lena. Ua ala foi ona aveese ma le lisi, ona ua tele le le mafaufau tonu o lo tatou atunuu na vaetamaina tamaiti nei ma le faatinoina o soligatulafono ua mafua ai ona le toe i le lisi o Samoa i totonu o le lisi o atunuu o lo o talia e Niu Sila le mea o le tau o le vaetamaina o alo ma fanau. Ia lena. E leai la se isi mea, o tatou lava tagata. O tatou lava tagata na taofia avanoa. Le isi mataupu na aumai e le sui e Mauu, o le faafetai mo galuega o lo o faia nei i le fale faamasino ma le faalauteleina o pakaga. Fale faamasino lea e le i leva ona tele atu na fai, a o lea ua toe agai ai le fia miliona, allocate e le Malo le fia miliona e toe ato ai le taualuga tutulu. Lea na afe i ai ia le toe agai mai ia le sui lava lea o le Vaa o Fonoti, fai se faiga i le falemai. Sioto vailaau. Ioe. Tasi lea mataupu taua na aumai e le sui lea. Ioe. Nei, toe pai mai le, toe pai mai mai leaga lea i le, o le, na sosoo le faaaogaina o le pakaga ma le fale faamasino, ma aumai ai lana faafetai mo le aso analeila. Taimi muamua e oo atu ai i tai le falefono, matuai open le auala. Manatua foi ua tele ia, a o lana faafetai la i le Minisita o Aoga, ona o le fuafua tatau ma le fuafua ma le fuafuaga poto ua toe foi ai aoga. Ioe, mataulia ua le o toe i ai se tatou daylight saving. A lea la a upeupea ai aoga e amata faatasi i le 9. Ioe, ma tagata faigaluega. O le faafetai la i le sui faipule o le Vaa o Fonoti, ua toe i ai se tofa i le Ofisa o Aoga, le Minisita o Aoga ma le Kapeneta, e toe faafoi aoga i lona taimi amata na tatou fananau mai ai. O lea, o le 8 i le taeao e amata ai aoga. O lona uiga e tele le aafiaga, tele le aafiaga i le amata faatasi o tamaiti aoga ma tagata faigaluega. Ona o lea ou te manatua aso o ta aoga, e i ai le Tulafono faafaleaoga ma so o se aoga, e ta loa le 2, e sa ne i toe vaaia oe ma se toniga aoga i le taulaga. I lou lea vaitaimi aoga. Ia, pei o le tele lava na o aoga. E ta loa le 2 i le aoauli, le tatau ona toe vaaia se tamaitiiti aoga ma se toniga aoga pe masiae i le town area. A o lea la ou te faalogologo atu, ina ua oo e oo mai i le vaitaimi lenei, e ta le 4, ta le 5 i le afiafi, o la e feoai tamaiti aoga. Mea na ala ai ona tutupu mo mea o faalavelave. Tutupu misaga tamaiti aoga i totonu o le town area. Aisea? O faiga fou ia. A o a faiga fou? Ke ia ua o atu fai lea daylight saving. Ke ia ua fai lea daylight saving. Sui faafuasei i le taimi. Ia ua nei la. Mai le ua toe ia Samoa i le mea na tatou ola ma tatou masani. Se leaga o faiga faale-Atua na tuu i lea vaega o le Pasefika e ola ai tatou i le mea e tau o le tropical weather. E leai se winter, e leai se summer, e leai se spring, e leai se fall. Ua nofo lava le tatou atunuu ma create le mea e tau o le daylight saving. Sui le taimi. Tou silasila le atunuu pele i mea ia. O ai na afua ai ia faiga faapea? Le aualii e. Latou gale, lea e tau kuikui mai lava ulu e toe fia oo i mea ia. Le gata i le tasui o mea, a ua oo lava i mea tau faale-Atua, ua nofo ma tasui. Toso mai lava le laina foi le, le date line lea sa i o i le va, i le itu i sisifo. Lea ua toso mai lava lea ua i i le vao, lea ua le toe mulimuli ai Samoa i lea senituli ma lea senituli, le goto o le la. A ua lea ua amata e Samoa. Ioe, mea matautia ia. Fai ai na ma le daylight saving. Sui ai le taimi o Samoa. Mea ua tau malulu le taimi lea, ua vave na ao, vave na po. Fai lea talu lava na fai mai ia ua le o toe, toe tutupu mai ni mea ni misaaga i le aoga, fusuaga i totonu o aoga ma fevesi. Aisea? Ua vave o tamaiti i fale. Amata le 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. E ta ane le 2, aua ne i toe vaaia se tamaiti aoga i le taulaga. O faiga na na matou aoga mai matou. Faiga na, a o le a o faasalaga foi la aoga ae maua oe ma se toniga aoga i le ta o le 2 i Apia. Ia o lena. E ese le manaia o ia faiga. Ioe. Lea la ua taumafai le tatou faigamalo. Lea na faafetai ai le sui lea o le Vaa o Fonoti. Lea na faafetai ai nei le sui na i le taua o le toe fetuunai. O le toe fetuunai o le Minisita o Aoga ma le Faigamalo, toe faafoi Samoa ma ana aoga amata i le 8 ae uma i le 1. Ioe, ua ese le manaia. A ua ka te i nei lou faalogologo atu nei, lou ka faalogo sole. E ta le 4 sole o la e feoai tamaiti aoga i le taulaga. O isi tamaiti e muamua taunuu tagata faigaluega i fale, ae le i oo atu lava tamaiti aoga. Na ka sue loa laia lea o tamaiti aoga. Se vaai le tele o le aafiaga na oo i ai. Tasi lena mataupu taua na pai ai le sui lea o Fagaloa, le sui o Kamo Pizza Man. E ese le taua. E ese le taua. E ese le taua. Le isi vaega na pai ai, fai se faiga i le, ioe, vailaau. Aumai se 200,000 a fono faavae uma e 51 e faatupe ai le mea lea, totogi ai le 12 miliona. Ioe, ae toe faagaioi le, Peitai na faauilavea le afioga i le alii Palemia, le mea lea e taua ai le mea o le taua o totonu o o totonu lava o le Palemene, sia latou lava pu moomoo, sia latou malae, o sia latou maea fusu o. Ioe. E taamimilo ai o ma ae tatou faamasino atu. O le a la le faamasinoga a Samoa? Le tasi le mataupu manino. Na le omai e luga o upega tafailagi, ua leai, ua sioki, leaga le Malo, leai ni a ma ni a. Ioe. Ae e te nofo lava ma faasoa lelei lou mafaufau. E leai se mea o okomeki, leai. A faitau, e aafia uma mai lava le tuanai. E faasolo mai lava i le tuanai i le mea na fai. The 12 millions here lea tau le IOU lea i tupe lea o Vailaau. E le faatoa maua i le taimi o le faatuatuaina Tuisamoa. A fuafua, lea la na tali nei le Palemia. E le o le tupe le faafitauli. Money is not the problem. A o le a? O le process. O i latou na faatinoina, fai mai le afioga i le Palemia. Lea ua ave le feau i mo mea o chemist, i mo fale talavai uma o i Samoa. E leai se taimi e sioti ai i tagata nei. A e sioki le mo i le fale o le afo, le Malo. Ae maua mulimuli ae, o i latou o le aufaigaluega e faatinoina. Ioe, le process lea. O lona uiga, o lea tau togafiti, e i ai le fuaitua o mea ia, e i ai tagata o lo o latou faia mea sese i totonu o mea nei. Lea la ua aumai e le afioga i le alii Palemia, leai. Lau afioga i le sui o le Vaa o Fonoti, e le o le faafitauli o le tupe. Taatia pea le 200,000 ia le, o le mea o lea se i tau fofo atu, o tagata na latou okaina ma mea au oka mai ai fualaau ia. E mafai foi la ona tatou tilotilo i ai, pe aisea ua le sioki ai ia fale talavai le au faipisinisi, a le sioki le fale talavai. O le isi mea na aumai, ua soona fai i tagata ua o atu ua take advantage. Ave fualaau ia ma expire ia fualaau tele, ae le o fagai. So aua tatou te tuuaia le Malo i mea ia. A lea ua manino ma mea na fai atu ai, e lelei lava le o le aualii ia. Tuilaepa, Fonotoe, ioe. Ua leai ma se isi e toe tali i le mea lea. Aisea? La e iloa lelei sao. La e latou te iloa lelei sao. Ioe. A foi la na fai atu e manaia lava le o i o si o latou malae. O latou malae la e faatino ai, ae ua le omai e pisa mai luga i ki ngai maka. Ioe. O si o latou lava le malae, totonu o le falefono, leva na pesepese atu ai tatou i lau polokalame nei. Mea lea. Tu o totonu, aua tou te omai i fafo i i le tuu mai fafo i i ia matou. Matou nei, oi, e fai la ma outou Palemene tou toe omai i fafo. Mai le mea lea na tali ai faalautele le tali a le afioga i le alii Palemia. Manaia le tali, na tali ia mau toe tali e tali ai ia le tamaitai o tamaitai loia mai Falealupo. Ioe. Lea na pei e aumai foi lele lana tala ma faafetai e pei ua fai mai ua mutimutivale lona alofa i le alofa atu i le le toe apia o le afioga i le alii Palemia i luga o le social media. Ia, e le i tali le alii Palemia right away. Ae pe toeitiiti lava uma lana saunoaga i ai lana mataupu na aumai. Le mataupu, lea la na tali mai, toe tali mai lava e le afioga i le alii Palemia, tali aafia mai le amataga. O le tali a Mauu, tali ai Mauu, ia ma tali ai ma tima, ioe. Taua le o i. Leaga foi o i i totonu o le mea lea na fau ai e Samoa lona fale lapotopoto lea, manaia, 51 nofoa i ai i totonu mo le atunuu atoa. Ma nofoa e nonofo ai le au tusitala ma le aufaigaluega i tua atu. Tou silasila tatou Samoa i ai. Fale na fau faapitoa. Mo a? O le latou maea fusu lea. Mea na lea na fai faalapotopoto, o si a latou maea fusu lea. E fusu ai i o latou mafaufauga. Ae fai tatou ma judges. Fai tatou ma faamasino. Tatou te faamasino atu. Ioe. Ae fai le latou fusuaga. Ia ua nei la. Lea ua manino le mataupu o vailaau. Manino lelei le mataupu o vailaau. Ae soia tou te tusitusilima ma faapea ua leaga ma sioki le ioe. O le alu alu lava o lea leitio o tagata e lagolago fai mai, o latou ola e fai le fua ae le o e fai le latou ola e fai le ae le leaga le faafefea le fale failele ioe. A tatou o loa e sailiili mea ia, e le o se faafitauli faatupu ananafi. Not from the last 5 years. No. From the beginning. Taimi uma na saofafai ai outou i totonu. Lena. O manino, fai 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 le manaia le le o. Na tali la le afioga i le Palemia. Alii aeau, ma alii mau. Leai ua ou nofo ma ou toe vaavaai. O le tele o lo o latou i luga o le social media. O le tele foi na outou taufetuli mai ma faaleaga ma faasese ma mimilo ma ae pei e manaia le tuu o tatou mataupu. O i le tatou maeafusu. Tatou maeafusu i si fale faalapotopoto lea. Ia lea la o tatou vaai, manino tele o mataupu manino le aso. Leai ma se isi o le aualii na toe tali. Ioe. Auā ana moni e i ai so latou moi e, na ona sau o le, o le, na ona tali mai le Malo. Mataulia le i oo i le taimi e tali ai. Tasi lea mea manaia. O le le tuuaunoaina e le Malo seia gase ma seia uma latou saunoaga. O le taimi lava e poo ane ai i luga le faale mafaufau, taimi lena e tuu i ai le vaifofo. Ia aisea, a tuu le faaiuga, e oo atu i le faaiuga ua le ua galoma nisi mataupu. Ae lelei lava lea. E lelei lava le poo ae loa i luga o ni mea e fafatu ma fafau i le faalogo, attack loa i le taimi lena. Ioe. O outou silasila la tatou Samoa i mo le mea o le eseesega, different way of thinking, different thoughts, different strategies. Eseese. Mea la na te fai atu ai foi, aua tatou te taulagi le, ia se vaai, vevesi, vevesi mo mea o le, o le, o le ave o le, o le OGG, po o le One Government Grant i le Fono Faavae. Tua e luga o le tamaloa o le doctor le mea, fai mai, leai. Ua uma ona fai le filiga a le Ofisa o Aoga. Tele tupe leiloloa. Tele tupe gaoia. 8 tausaga e le se audit. E le o faia se okika for 8 years. Oso loa i i ma le isi tagata e tiga le loto. O ai? Le sui faipule o Faleata 3. Na oso faalava i, fai mai ua fai si ogaoga o upu ia. Ale, ae toe tali atu Palemia, leai se mea o faia. Leai se okika. Full stop. Uma. Fai atu foi la ia. Pei e manaia foi lea. Ua toe tali ai nisi i a latou faasafasaga ia fai. Tuu lava e o i totonu i o. O o lava i totonu i o. E maua ai le tali sao ma le fai. Ia lea ua faalogologo atu Samoa. Ah, sorry. Leai la. O mea sao a mea ia e tuu mai totonu i fafo. O mea moni a mea ia. Ia. O mea pepelo uma ia e pepese mai le aualii i fafo. Pepelo. Sese. Ia. E o mea i taumafai e maunu mafaufauga o Samoa ia tau talitonu atu nisi e latou. A la ua manaia tonu a si a latou mai a fusu la. Fusu ai a latou tonu. Tatou. O nei la i lau faalogologo i le fono i le aso, o se fono matagofie lau faalogologo. O sui nei e na latou amata mai ia Mauu, faasolo mai ai ia Aeau Tima, faasolo mai ai ia Vaelua Centenary Samau, faasolo mai ai ia Tunumafono o ia Lavea Solomona Paulo Gagaifomauga muamua, ae faauma nei ia Tunumafono Claire Titan o Safata muamua. Na o le 5 sui ia na talanoa mai nei. A o se fono matagofie manatu. lau lava tau faalogologo atu e tele ina latou pasia e lagolagoina le Tala o le Tupe. O le isi mea na talanoa i ai Mauu, lea ua faamanino e le Afioga i le Palemia le mea lea e pisa soo ai fai mai o le fai o isi mea ae la e sioti le vailaau. Uma ona faamanino, leai se isi na toe tali. Ioe. Oo mai le isi vaega lea na talanoa i ai le Susuga ia Mauu, o le pe soo o le paoa. Ma toe aumai la faapea, leaga lea na tatou molimauina uma le aso ananafi lea na pei na tau faaletonu ai le pe o le paoa o le ananafi ma tau faaletonu. A o lea la na maua mai. Ou te fia ata o le oso faalava atu i le apai i le mea lea. Na tali, na toe tali lava le alii o Mauu ina ua telefoni atu i tai i le ofisa, ae sau le tali, o le aiga i Taufusi, na kipi i lalo le latou mago, ma aafia ai loa ia uaea tele lea na tau emo ai le moli ananafi. Lea la na avatu faafautuaga, faamolemole aiga o Samoa, ae oso atu i le aepo ma fai mai, o le mea ea ua le o toe i ai, e se mea ua ta ai e aiga latou laau, o fea o i ai tagata faigaluega? E fai atu le Palemia, o lea lava e i ai. O lo o i ai lava tagata galulue o le EPC, o i latou ia e kilia uma uaea. A o le faalavelave, o tatou tagata. So o le feau foi o tatou tagata, se a faalogo atu e le, aua ne i outou faia ni mea e ono, ia o lea ua kipikipi nei lau a. Ia ua aoga foi la le fesili a Mauu, ua tatou manino ai, leai e le o se pe masani. Ou te ata le aumaiga e tuli fai mai, o le mea muamua na aumai fai mai ua pauu gati ma mea o fao i totonu ua faaletonu ai. A o lea foi ua aumai fai mai ua pauu. Se e ese lava mafaufauga. But anyway, le lelei lava le taliga a le Afioga i le Palemia. Ma mautinoa, ma maua ai le mata o le vai. Sao lelei. O le aiga i Taufusi na o ta le mago ma pau ai, faaletonu ai. Tau emo ai si a tatou menti ananafi. Ioe. Vaai, fai faalelei a tatou tala. Fai i luga, o le matou te maimoa atu le atunuu. E faamasino atu Samoa i autou avauga na. O le la faatoa sao le mea. O lo tou lava lea maea fusu. Ioe, tou te fusu ai totonu o si fale lapotopoto lea. Ae se i o matou maimoa atu ma matamata atu Samoa. Ia ma fai atu le faamasinoga a Samoa. Po o ai tonu lava lea o lo o faia nei le faiva o le taufaaleaga i fafo i upega tafailagi. Ia lea ua manino. Lea ua manino. Na ona paka lava ma saofai. Ioe, pa ma saofai. Pigi saofai. Aua ana faapea e i ai se mafaufauga foi lele e tau i se, e finau pe fai atu lava le Fofoga Fetalai. Sau, finau mai. A ua le toe i ai se mea faapena. Aisea? Na iloa e sao le mea lea e talitonu le Malo. Ia ua ala. Ua ala. Ioe. Tasi lena mea manaia. Na talanoa i ai. Manaia foi le taliga o le faauilavea a Tuilaepa. Leai. Tuilaepa Sailele lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Leai. O lo o atoatoa le aufaigaluega a le EPC. E ese le aufaigaluega feagai ma le teuga o tafatafa. Ae le faapea le a o atu le au teu laau, teu faasoloatoa ma autafa o fale o aiga. Leai. E i ai lava mea e gata ai ia le au talaau, na o laau e latalata i uaea. E pei foi o nei atunuu. Ioe. Ae le faapea o le a o atu ta laau, o atu teu uma tua fale o aiga ma leai. Manino lelei le La, ioe. Tali lelei le faauilavea a le afioga ia. Na oo mai loa laia lea o le tasi lea mataupu ou te iloa o le a omai ai nei foi i luga ia le, ioe. Tasi lea mataupu e le i, ou te iloa na taape le fono nei e le i nofo lelei ia Tuilaepa ma le HRPP. Ina ua agai le sui o Fonoti, le vaa o Fonoti, i le mataupu tau tagata tafafao atu i Samoa. Ofisa o tagata tafafao atu i Samoa. Po o le ofisa o le turisi. Ioe. O le mataupu te iloa e le i, I'm pretty sure, I know for sure it didn't sit well i mafaufauga. It didn't sit well in Tuilaepa's mind and them. Ioe. E le i nofo lelei i mafaufauga le mataupu lea. Aisea? Leaga na tu ae foi le toeaina i luga e tau faaali lona finagalo i le mataupu lea. A o le manaia la le aumaiga o le sui o le Vaa o Fonoti. Ona o le sui o le Vaa o Fonoti, o maua o le tagata fai pisinisi, he's a pizza man. Pizza. Ka malo pizza man. O lea foi la na te faitaua i lana foi faitau faale-kalena faale-tagata fai pisinisi. O le pōpō fou o le vaega lea o le teuila, na matuai apa ai le tulaga o le lelei o o le aufaipisinisi. Peitai, the last 3, the last 4 years, na faitauina ai, ua pau maulalo le taimi o le teuila ma tupe maua a i latou le au faipisinisi laiti. Pau maulalo. Ona aumai foi laia e tele mea na talanoa ai le alii mo le mea o le taina o le pea. O faiga o mea taulima. Aumai e le afioga o sogai miti e ua tatou vaai i Samoa, lea ua ta uma, ta foi i Amerika. Tapue tagata vili o taga o pea ma matamata uma e tau le alu ai se palagi i Samoa e koe makamaka, lea ua luga uma o pega tafailagi. Ka vaai atu ua okeoke mai faapea le afo, le fasilaau ta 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 a pi faapena le okeoke o le mea. E le tuli la na toe lele toe totogi o le kulisi valea la toe totogi se pasese e alu ai i Samoa e vaai o lea ua maua uma i luga o mea ia. Tasi lena mea na molimau ai le alii o Mau. Which is very true. Sao lelei. Ioe. Ua pau maulalo ai le Teuila Festival. Lea la ua aumai e le afioga i le alii Palemia. Ae pei o le ua aumai faatalosaga i le sui o le Vaa o Fonoti. O lana talosaga. Talu talu ai le fua lea na uma atu nei, pei na matuai tulaga ese le toe oso mai manuia ai lana pizza, manuia ai le tele o a foi, o faipisinisi laiti, manuia ai foi pisinisi e tele aisea, leaga na tatala fale tasi lava le aso malolo na fai, na o le aso Gafua, lea na sisi ai le fua. But the other 2 days, ma le week before, ua na amata mai le aso Faraile. Aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, 6 aso. But o le faatulaga, na o le aso e ta e a foi e sisi ai le fua. Ae ou te iloa o le mea lena o le a fai. Lea ua tautino, o le fua, o le sisiga fua a Samoa ia, lea ua faatumauina. As long as fast to become the leader of Samoa. O lana mea le la faaauau, o le fua. 3 days celebration. Lea ua tautino. Lea la ua aumai, o le sui le teuila i le tu ma aga a Samoa. E le i le uiga na lou tala. Ai e nofo Tuilaepa e ai e loata le. Matua le fiafia i le mea lea. Ua ala. Ioe. Sui le igoa Teuila. No more Teuila. Le toe isi Teuila. Ioe. O le suiga la lea, e manino ai tatau o le upu foi lea tatou polokalame i le uni, i le lakapi, sui ma le logo a le lakapi Samoa. Mui koe whaangaanga ngā te uila i lunga o le loko ngā le, leaga i o le au o le atunuu. Ia la, la a whaauau pea ia le te uila, but no longer i te Uila Festival. O lea, o le tu ma aga a Samoa. Ioe. E le gata la i le te uila, ae fai mai le afioga i le alii Palemia, to continue, o le a i ai ma le isi foi festival at the end of the year, ua taua o le Kerisimasi i le aiga. Christmas at home. Beautiful. O lona uiga, na tulitulimatai foi la e matou nei diasporas, le tulituli o le festival lea, o lea, Christmas at home. Kerisimasi i le aiga. Wow. Very creative. Tou te iloa le mea alofa a le Atua. E le tulia le mea o le, a o le mea o le tagata e i ai le mea alofa creative. E a foi, e faamaite i mea lelei. E se vaai la i ai. E uma taulia foi tatou, pe uma loa, pei la o taita i aso talaititi. Pei e uma loa e tuu loa le, e oo mai loa faapea e aso maliu, au le aso malolo e kau malolo mai le tele o feau. Malolo mai le aoga. Ia pe a sau foi i aoga i Apia, pau na nai aso ta te alu i Savaii. Ia, te oso ai le pasi o le vaa mo ta oso o le vaa mo ta alu i Savaii. Uma le aso maliu faasolo mai i tūāga aoga. E pei o aso a ia, pei o aso o mea matauina ai, o tuuaga o aoga. Ia faasolo mai le loto tamaiti, maua ai so ta ofu fou. Ioe. E uma loa le loto tamaiti, o ta faitau mai loa i le mea o le i aso ia, Kerisimasi ma le tausaga fou. Ioe. Le la ua ta sau i fafo. Misi le fua, ta faitau i le mea le la sau o le aso tu ma aga a Samoa. A ta le alu i ina, a lea ua ta faitau o Christmas at home, Kerisimasi i le aiga. Leaga aisea, lea la i tua o le Malo mea ia. Lea la feagai ma le Malo le faamamaluina o le Kerisimasi i lou aiga. Oka. Mea fou la ia lea na faalogologoina nei ina ua tulai mai le sui o matou i le Vaa o Fonoti, ia ma tau aumai. Lea la na talosagaina. O le fua, o le a faatumauina le fua. Ioe. Po o le a lava le taimi. Seivagana foi ua tulai mai se isi Malo po o le a se latou. A o le fua lava ia, lea ua mautinoa, ua pepese ai faipisinisi laiti ma le atunuu, le aotelega o le atunuu, ua toe vaai ia Samoa, the beautiful Samoa from the beginning. Ioe. Ou te ata la o le tala a le faipule lea, le alii tutoatasi lea. Pe pepelo lana tala pe sao, le tuugavaa. Fai mai ua alu atu ua fiu e sue se ala e tu ai. Fiu e sue se maa foi e tu ai ina ua latalata mai le tuugavaa. E nei ua muliga sa kai ua fiu e sue se mea e ae loa sa kai o le laau e matamata ia Iesu. Ia pe a nofo nofo e faamatala, toe faamatala ia le upu a le sui lea o le Vaa o Fonoti. Ua fiu e sue se maa e tu e matamata e falo i tai le. Ia o ka ofo foi se o ka o ka ngi ala e fiu e sue se maa. Alo ae lo ma le tamaloa i le laau e matamata ai ae mua mai loa ma le telefoni o le vainuu. O faiga o tala e faamatala ai le agaga fiafia o le tagata. Ioe. O le loto saafi ma le agaga fiafia e faamatala ai. Lea, le toe vaai i lana Samoa na tatou iti mai ai. Manaia. Lea la ua fai mai le tali faamamai a le afioga i le alii Palemia. Lea ua tapena le Malo. O le fua lava ia, la faatumauina, toe foi lava le fua a Samoa i lona amata maia. 3 aso. Sisi le fua i le aso muamua, aso lona lua, aso lona tolu. Ioe. Lea la ua matagofie. Faaopoopo i ai ma le New Festival ua taua o le Kerisimasi i lou aiga. The Christmas at Home. Mea fou na, lea tatou te le i pai ai. A lea ua folafola mai. Masalo o le Kerisimasi nei le tausaga nei, o le a faataunuu. Hopefully, hopefully, a lea faatoa tuu atu nei ma pasese i le masina o Aokuso. Ioe. Na totogi ma pasese i le usugafono, Me, lea na tea nei. Totogi peitai na aumai le faaaliga i lau fomai e le tatau ona ou travel, ou te alu atu o lau appointment i lou fatu. E le tatau ona ou travel kina. Na ala ai na toe, lea la ua sui atu ia ma appointments ia Aokuso. Ioe. A lea la ua tau mai si mea sia, e pe manaia foi le toe valaau toe cancel. Leaga e uma loa Tesema e le i faaaogaina ua le aoga moi ia. E le, it's a non-refundable le pasese. E se faautala i ai. Ua tau mai nei le mea lea na nei, ua fai atu loa i le matou aiga, manaia la si mea sia. Toe valaau la i le afo, i le travel agent, pe mafai ona toe tuu atu i tua ia, i le pe manaia si mea fou sia ua faalogo atu i ai. Christmas at home. Kerisimasi i le aiga. Tolu pulou le Malo, lau Afioga i le Palemia, e se lo outou faamaite i mea lelei. Ioe. Very creative. O te talitonu a, o i lea ua toe regret ai le afioga i le alii sa fai ma Palemia o Samoa, faapena foi le loomatua ma le toeaina, Fiame ma Tuilaepa. Lea la te tau fai misi uma le mea lea, leaga na tautino ia ai foi. Fiame, o le susuga i le Laauli o le tagata e lelei lona mafaufau le organise ina o mea. E le foi tautino foi ia ia le alii o Tuilaepa. Aisea? Leaga e eseese uma lava meaalofa tagata. E creative le afioga i le alii Palemia lea i le taimi nei, a o lo o i ai tagata e lagolagoina ia le creativeness lea. O lo o i ai CEOs o Matagaluega, o lo o i ai Minisita lelei mafaufau, e latou te lago, na ona tuu atu lava le aikia, sapo, teuteu, tuu i luma o le Malo, faagaioi. Vaai. Ea, e sao pe sese. Ioe. Taua ia. Taua ia mo le tagata e i ai le meaalofa. E i ai lana meaalofa faapena, faamaite i mea lelei. E le na o tatou omai faamatalatala lo tatou poto ma lo tatou ma faailoga, ae le lelei lona faaaogaina. E le lelei lona faaaogaina. E leai se aoga e faamatala ai e tatou faailoga, but we don't have that talent. O le a? To be creative. O mea na e moomia. E oo foi nei malo tetele i atunuu nei. E feita foi isi tagata ia Donald Trump. A o le tamaloa foi e tele lona mafaufau faamaite i mea lelei ai le malo tele lenei. Ma so o se taitai. Aua ne i maua e se taitai le pese lea na ou pese atu ai nei. Le faataoto lea na sau i nei le Mataio e 21 a o lona fuaiupu e 28 e tau le faaiuga. O le atalii matua ma le atalii laitiiti, sole sau e alu, sau e alu e te galue i lau tovine. E fai mai le alii matua, le alii muamua, e leai, augata foi si tamaiti. But later on, ua toe faalogologo atu, talofa e i si ona tama, tu loa i luga ma alu. A o le alii lona lua, e fai atu e fai mai, ua lelei. Okay, dad, alu toe. Ae po ifo lava le aso, leai se mea. It's nice, it's good to be creative. Ma faatino. Ae le o le ioe, ioe, ioe. O le a fai, o le a fai, o le a fai. Ae leai se mea e faia. E faafoliga. Ioe. Ioe. Ia, lena, Samoa, o le a le toe i ai se tatou teuila. There's no more Teuila Festival. O le tatou vaega lea o le a i ai, o le a i ai le tatou tu ma aga a Samoa Festival. Le foi la i ai ma le faaupuga. E ese lava le mea o mea ia e fai i Niu Sila, fai i Amerika, fai, e sao, e sao lelei le tala. A oo ina faatino lava e Samoa ana meatotino i totonu lava o Samoa, there's way difference ma tatou i fafo nei. Ioe. Ia, mea la la a taumafai e tuufaatasi mea na fai le teuila ma mea o a foi, o le a foi le igoa o le mea, ma le fua. Combine mea ia, ina ia tulai mai, oo mai le taimi o le teuila ia Aokuso, Setema, taimi faapena, same thing. Ae pei o le agai tonu lava i le, i le promotion. O lona uiga a oo ina promote o tatou tu ma tatou aga, tatou te toe foi lava, ia faamautu lau gagana, fai faalelei le gagana, aua ne i toe aumai ni mo ni short form, gagana tusitusi, gagana tautala. Faamautu au tu ma au aga. Aisea? Leaga o tatou tu ma tatou aga i fanua, it's a gift. O le, o le tasi lena mea e tele na condemn e i latou foi ia e masani tatou mai, nei mea o ekalesia. Tele foi ekalesia o latou condemn ina mea ia. O lea, o tu ma aga. Fai mai Tusi Paia e a ma, fai mai Tusi, ae a oo ina saili lelei le Tusi Paia, o mea uma nei, o mea alofa a le Atua i lana tagata. Ioe. Aua tatou te faitauina faaseseina le Tusi Paia ma tatou fai mai ua condemn ai a tatou tu ma tatou aga. We need to rekindle, ioe, our tu ma tatou aga faa-Samoa. Ioe. Tatau ona toe faamumu le lamepa ua faasolo ina mou atu. Ae vaai foi i le tatou atunuu i Samoa, ua foliga matua le iloa le tupulaga le mea e tatau, ioe, na gata ai le savali. Ua le iloa e i ai le video na ou vaai atu, la e tau lauga mai si tamaloa ulupoo matua. E savalivali mai le isi tamaitiiti ke iloa e matua le grandson o le toeaina lea. Sau a le tagata lea matuai po lava le fuataua o si toeaina ulupoo lea. E koe tautala, na palauvale loa le toeaina. Ia a le palauvale, oi a le palauvale le mataga o le, a le tamaitiiti laitiiti sole. Sosopo le tupulaga i tagata matutua. E vaai la tatou i ai. Se le mataga. O i la e tasi le mea taua. E le aoaoa ai ni mea ia mea o te uila. O au tu ma au aga, koe rekindle si mea sia. Toe faapupula. Toe faamumu le lamepa o tu ma au aga. Faaopoopo loa i ai ma le Kerisimasi i le aiga. Your Christmas and make our Christmas at home. Oka. 100%. O i ina na taualuga i ai. Na faaiu lava le saunoaga matagofie a le sui o le Vaa o Fonoti i le faaleleia o auala a le vaa e tasi ia Samoa, auala ma taligalu a le Vaa o Fonoti. Ia le na tali atoa, na tali ai foi le le afioga le afioga i le Palemia faatasi ai le Vaa o Fonoti ma Falealupo. Alu le asiasiga a le afioga i le Palemia i Falealupo. For all these years, le fai mai le i oo se tā i le tele o auala i Falealupo. Lea la ua fai mai le afioga i le Palemia, ia, o le a faapea ona faatino le vaega o le faataina o Falealupo, ia ma toe tilotilo i le faiga o auala. Lea na tau tapena ai e le HRPP le tano o Matautia. Ioe. Lea na ofa ai e Tuilaepa ma le HRPP le tano e maulu mai i lalo le iloa po o Taelefaga, i le matou nuu i Taelefaga e oso mai ai le mea po o sa, iloa po o fea manatu ia le HRPP e amataeli mai le tano. So a ea ea i luga pe ea mai i Apia pe ea mai i Falefa po o fea. Matautia fuafuaga. Matautia fuafuaga. Ioe. Ae tasi ia mea o constructions e le ni fuafuaga laiti. Ioe. Tele ina maliliu ai tagata i le eliga o mea ia o tunnels. Leaga foi e le gata i le eli tuu i totonu eli ae e faasima atoa le faalapotopotoga lea. Ae oso lava tama sese ia, fai mai le latou campaign. Fai mai le latou campaign. Ua le omai fai ni auala foi ia pe toe tasua le auala. E pigi a tama oso mai le tano pigi mai le auala laupapa e alu atu i fea foi. E alu atu i Mulifanua e tau i Savaii. Le auala laupapa. Ia lena la. Lena. Samoa e faamatala o so o se mea maopoopo. O le maopoopoga o se aiga, o le tuputupu ae foi lena o se aiga i totonu o se nuu. O se maopoopoga o se nuu, faapena. O se maopoopoga a se sui toatasi i lona faamaopoopoina o lona lava tagata toatasi, o le alualu foi lena i luma. O le ata lena lea tatou te vaaia i ai i totonu o le FAST ma le HRPP. Amata mai le fono ananafi, paepae faasoloatoa. Tumu atoa mai, nonofo mai seia vagana ia ni sui e le i auai ona o faimalaga ma le a. Ae taamilo ae le camera i le isi pito o le falefono. Na ona le taitai lava, sui taitai, misi atoa, faatoa toe onoono atu le isi i le taimi i le afo. Malepe masofasofa. O se ata malepe, o se ata masofa, o se ata e le maua ai se. Afai foi la o ni ituaiga taitaiga ia e taitai ai Samoa, o lena tatou te vaai ai. O se taitaiga masofasofa. O se taitaiga le talitonuina. Ia, paepae ananafi, mumu le aso, tumu uma nofoa. O le a le ata Samoa? O le a le ata lea e faamatala mai ia te oe ma au? Ae fia maua la se atunuu, aua e te faalogologo i le aualii ia o le utagata mai, o Kanata, o le alii lena o ai foi le igoa o le isi alii lena i Australia. O Mowat ma lana tama na, nai tamaiti lava ia tamaiti. Ioe. Ou te taalo i Apia o tau fetuli ma Antauea, ioe. Tamaiti laiti. O le isi alii nuu po ona e toalua mai ma le alii o le atalii, faatoa ou iloa nei o le atalii o lau uo lelei. Se alii e suafa ia Michael Tofilau ua maliu. Ioe. Laiti o ni tamaiti. A o le tau faaleaga ia o tagata matautia. E aumai foi la mafaufauga. So lele e moto i lata faalogo. Ta te faitaua, I can read their minds. Ae faalogo la lau talanoa, ou te faalogo, a outou faafofoga lelei lava i le talanoa, lau talanoa. O le au maroon ia, le e tau o tamaiti o le maroon, Apia maroon. Ioe. Se i faauta i ai. Tauvalea atoatoa ai le Apia maroon i nei tamaiti. Le mafaufau i taitai o le atunuu. Le mafaufau. Ia la la faalogologo atu. La la se latou faalogo i totonu o le fono. Le malae e o e fai ai le latou. Ioe. Ia la ua aumai sao. O le malae tonu lea e o atu e fai ai finauga i mea ae le o fafo, e le o fafo i le lalolagi lea tou te fai ai le mea o le kau faaleaga, kau faasese, kau faavalea. Le se isi e toe talitonu ia outou. Lea la ua le toe faia se polokalame atonu i se taimi. Tatou le toe vaai i se polokalame a Tapuala ma le afioga i le alii Palemia. Tatou le toe vaai i se taimi o le Palemia ma le Tusitala. A lea ua tulituli ai, ai seiloga i ai ni taimi, ni special occasions ma ni mea faapena. Ae o le tagata fetuunai le mafaufau. Ioe, po o nofonofo le Palemia faapea, ae, e atili ai ona vevesi le atunuu. Tau faaleaga mai o, ou alu atu au tali atu. Tau faaleaga mai o, ou alu atu au tali atu. E le maua ai se nofo lelei, just let them be. Ioe. Se i o matou feiloai mai lava i totonu o le maea matou te fai pele ai ma le aualii. Ia o lea la faatoa tatou iloa ai, sao le tala. Ah. Lea la faatoa tatou iloa ai, e sao. Ioe. Na pai mai loa laia i le sui lona lua, ae autima le avai seeta o Falealupo. O Falealupo e i ai totonu Avata, Falealupo, Vaotupua, o nuu na i totonu o Falealupo. O pito nuu na o Falealupo. Ioe, fai mai ana tala amata, se ua ou manatu alofa atu lava i le Palemia. Ioe. Ua le toe oo i le social media. Ia lea na tali e le afioga i le Palemia. E le i talia e le Palemia right away. Toa tali a ua latalata i le faaiuga. O le isi na fesili i le Minisita o Tupe, o i ai ni fuafuaga e faatupe ai le deficit lea ua oo i le 114.39 miliona ua faateleina mai nai le mea na i ai 78.45 miliona ma le tala talu ai. Ua sili atu tupe maua nai lo tupe faaalu. Pau le inflation i le 1.2%, ae alu i luga le tau o oloa. Lea foi la na oso i i le afioga i le alii Palemia ma toe faalavai i le mea lea, i le tulaga. O lo o lelei vaega uma i le tulaga o tupe a le atunuu. O le pau o le inflation ae maualuga, fai mai le tala i le Palemia. E leai se mea a le Malo i le taimi nei. Aisea, leaga foi ua o atu foi le HRPP aveese le price control na i ai. Lea la ua se toeitiiti se taimi le o toe mamao, lea ua galulue ai le Malo i le toe fausia o le price control. Aisea, o lea ua pau maulalo le inflation. Tele pau ia oloa pau, ae pei o oloa lava ia e tulimatai o le moa. O isi, pei o moa na, e pule lava le faleoloa ia. I faafaigata foi la i le Malo, seia vagana ua toe up le price control. E control uma ai faleoloa uma. Lea la ua galue ai le Malo, ma o se taimi lata mai, ia ona, pei o le tali atu lena a le Malo i le vaega lea. Ae mo le silafia e tusa o le aluga o le lalolagi, Samoa e le atunuu pele. E leai se mea e toe alu i lalo. Amerika ia, e se mea e alu i luma toe e go to luma toe go backwards. O le soifuaga ia ma le ola e go to luma i taimi uma. E alu i luma i taimi uma. Pei o le gagana na tatou gagana tatou nuu o le e tausua ai tamaiti o le go to luma. Ia le pei la go to luma sia tatou menti io e o ai tatou matu me nei lalolagi o lo faapena. Ia, lena, lelei alii Sala Hunt. I le uiga o lou grandma na whanau i totonu o Falealupo. Ioe, sao. 102 miliona mo fono faavae, ua pule atu le Malo i fono faavae. Aua ne i toe ia, tasi lea upu na tautala i ai le sui lea. Aua ne i toe alalai atu le Malo i fono faavae. Ioe. E manaia la le faamalamalamaina e le afioga i le Palemia. Na afua na toe apaapa atu le Malo i le taimi lenei, i le nofoaiga a Fiame, toatele fono faavae. Leaga pei lea tou te faalogo atu tulituli a Apua na o Magele Sekati ma Fepuleai. E ui ona o la e manino, leai. E le i gaoia ia sui ni tupe. Ae pei o lea ua taulai ai le vaai atu i le EPA ma le HRPP, ua faaaoga. A o lipoti lea ua aumai, o le tele o sui e aafia ai ma le itumalo o le afioga i le alii le Sa Palemia, Tuilaepa. Tasi na tagata tele le faaletonu o le faaaogaina o isi itumalo o le HRPP lea na tatou iloa uma, ina ua tau talatala mai, tele, oki atoa le faaaogaina. Ua le lelei le managing o tupe. Lea la ua fai atu ai lea o le Malo, ia, o si a matou, la matou faatonutonu folau atu. Seia, seia aoaoina lelei fono faavae. Ma so o se atunuu lava, e le tuutalaloaina e se Malo pe a vaai atu e le o tulaga lelei. A o le poloketi sili lea na taua, e le mea e le o le avatu o le lole e mitimiti, ae avatu lamu ola le lole. Mitimiti faalelei. Ioe. Mitimiti faalelei seia oo lava ina uma ua manifinifi foi. Ia ona tago loa lea lamu ne i te i ua lavea ai le laulaufaila. Ioe. Ae mitimiti faalelei le lole. Ae le o le avatu o lena ae taumafai lava e lamu, lamu pala si mea ona e le i taitai. Ioe. E uiga la lena, o lea ua faamatala atu e le lau Afioga e au, leai e le o se alalai. E le o faapena. O le upu e faamatala ai le faa-Peretania o le control, faatonutonu folau. E se manaia o sina upu. E le o faatonua, o le upu lea na aumai i le tali le Palemia, amata mai le social media fono, seia oo i le fono faavae, lea na tali ai le afioga i le Palemia. E le o i ai se mafaufauga o le Malo e control ia fono faavae. A o le faatonutonu folau o mea e tatau ona faataunuuina, ina ia alo ese ma mea, leaga ua tutupu i le vaitaimi o Fiame. O le a? O le faaaoga sese i le toatele o vaega ia o fono faavae. Ia, ma le tulaga o le faataunuuina o tiute ma faiva o nei tupe, e le ni tamai tupe. So o le ki atoa o mea nei, pei ona ou fai atu nei i Amerika, e i ai tofu le city, ia ma fale foi ia o le Malo. E i ai a latou council members, e i ai mea o potu fono, e i ai mo mea o convention, civic convention centers. Ioe, e tofu le city ma fale tetele ia. E i ai potu e fai ai fonotaga, e i ai, ioe, e o i ai council members o le city ma le city. Ae, at the end of the day, control uma mai lava mea uma le Malo tele, mai le White House, ioe, i le fale paepae feagai ma lenei atunuu. Ia lea foi tatou te faalogo atu lava o lea o lo o vevesi mai le tupe a le alii o Fonotoe ma lana, lea faapea e o e ave i le faamasinoga ia le afioga i le Palemia i le tuuaia o le saini o le siaki. A lea foi ta te tau faalogologo atu, o kopi o mea ia e faaaliali mai i, o kopi mai le National Bank, o le latou bank. Bank a le aumeletifi. Lea foi e tupu ai lava le vevesi fai mai o le overdraft. Lea fai mai Tuilaepa e fa banks reject. E banks ia e fa ia o fea mea faamaoni ai na reject uma ae tasi le tusi lea na faaaliali mai. O fea la sau ai Tuilaepa ma le faamaoniga na reject uma e vaega e fa, e faletupe e fa ia le tusi lea. A o lea na tasi lava le tusi lea na tatou vaai atu lea na poloka mai le igoa o le tagata, ioe. Ia, ou te iloa e oo i ai le fono i se taimi. Ou te iloa e oo i ai le fono, manaia nai mataupu ia ua oo i ai le fono, lea ua faamanino, sese uma lava taufaasese ia e fai e vaega ia i luga o upegatafailagi. Ioe. Se i o tatou tilotilo ma mataitu. Ioe. Ia, onosai mai se i send le tatou, se i send ia le tatou ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 la. O le ua ou tago atu nei e send le tatou link. Ae lea ua faailoa mai e le tatou uo ma tatou paaga ia le tamaitai ia Moafanua, ua le lavatia mai o lo o faagasegasea. Le o atoatoa le malosi i le tino, ia, ou te iloa ua manaia foi lena fai sina malologa. E i ai le isi vaega mulimuli na talanoa i ai le tamaitai o Aeau Tima le Vaiseeta. I le na oo foi le i le vaitau i le taimi o mo mea o le Ofisa o le Soifua Maloloina, ma talanoa ai ia Fatima ia Tima i le tulaga o vailaau aemaise lava fale masini faamama toto. Ua faasolo ina mamai le atunuu. Manaia la le taliga e le Minisita o le Falemai, Minisita o le Soifua Maloloina. O le soifua maloloina o Samoa, e amata mai i lau lauai, i lou i lau tautega ma lau mea taumafa. Tatou te le faatalitali seia o tatou oo i masini faamama toto. Manaia ia o le ioe, na alu atu lava le tali patonu lava na ioe foi i ai le tamaitai. Tatau ona ave faakomeso, fai faakomeso le tali. Mea na e taua ai le tulai mai o le faigamalo, e lava tapena lana ana Kapeneta e tali fesili. O le taua ia te au o le mea lea, afai ua iloa e le tatou atunuu ua ia lau le e le o toe na ma le laina ia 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 au foi ia ma lou aafia i lou fatu. O le faleaoga mo au, na ou tilotilo i ai, e tele lava se galuega pe a fia ola umi. Lea la faatoa toe tapena au i nisi vaega mo le taimi nei, ina ua fai mai le fomai ia te au, e te aulia lou 90 tausaga e faalagolago i lou usitaia o le fomai. Taimi nei. Ioe. E oo lou tausaga i le 90 tausaga o lou ola. O lou tala moni le tala a le fomai ia te au. Pe afai ou te usitaia le fomai. O le uiga la o lau tala, e refer la lau tala i le tali a Vaaoao na tali ai ia le sui faipule o Falealupo. Afai ua e silafia ua mamai tagata o aiga, nuu, afioaga ma tagata o le atunuu, o le faiga a le tatou vaega lea ua tilotilo i ai, e afuafua mai luga o lau laulauai. O le a le uiga o lena tala? Toe silasila i lau taumafa. Watch your intake. Ioe. Sila tatou uma lava. A foi lea ua fai atu, lea ua avatua au e fai ma faataitaiga. Ana le tipia lou aumai fafo le fatu kamuta e fomai, e le toe tau tilotilo i le mea o le meaai e tatau ona ai ai. E le tau tilotilo i le mea tau o le ala i luga tatau na alu e fai se faamalositino. E le tilotilo i le mea tatau na inu ai. E le, ioe. Na take advantage lava le ola. Aua o le mea moni, Ae na faapea e tupu ae le mea o lea ou te i Samoa, ua leva ona ou leai. Penei la e patia ae ilo i lou tino. Ioe, e le sese le tala. A o le uiga lena, o le tali a le afioga i le alii Minisita, oka le manaia, pa tonu lava le mafaufau o le aavai. Pa tonu ai le mafaufau o le tamaitai loia. Alu laia e talai i lou nuu ma lou afioaga ma lou itumalo. Tausami meaai paleni. Tausami, o mea na pepese mai nei fomai i aso o tatou laiti. Le foi lau fai atu ia le afo, ia le afioga i le alii Palemia. Aua toe fafaga fai ia tatou fanau aoga i ni hamburgers. Aua toe fafaga i ni mo ni fish and chips. Ma meaai fou ia ua toe foi tatou e tausami. Ae laga le aualii mai Australia fai mai. Afai e le ai le fanau a le Palemia, aua la le tautala i mea ia. Vaai tatou i ai. A o lea fai atu le Palemia, o meaai healthy ia, o le a supo esi, salaki. Ioe. O lena. Ia o lea fai atu, a lea osooso mai le tatou aua ne i galo. Ioe, o lena. Samoa. Vave le koko lea na sau. A, koko Samoa. Koko malu, na lafo mai Samoa, nai tagata o le tatou atunuu, ia se i ou fesoasoani atu ai nei. Lea ua afa, afa o pusa ina aumai, uma tasi lua aso mai. Ioe. O lona uiga, le la lafo le tupe a le o taeao se taimi o le vaiaso nei, e lafo i Samoa. Ae o lea totoe pusa e tolu, lua ma le afa. Ioe. Toe faalagolago atu Samoa, pei ona ou fai atu, e le ni mea au, e le ni koko au, e le ni tupe foi la mo au. O tupe mo le aufaifaatoaga a le tatou atunuu. Tatou fesoasoani i ai. $10. $10 i le pepa e tasi. Afai e te lata mai, valaau mai, tau mai le address. Afai e te mamao, valaau mai, tau mai le address. Ae lafo atu. Afai la e lafo atu au koko e 10, pe lafo atu le 20, ia e finagalo malie. Leaga e le faapea la e leai sau tupe e maua, toe totogi e au le shipping, ia e lona uiga le gau ae malie, ae manatu e lafo atu le tupe ia te oe, tau mai lou tuatusi, totogi mai lau koko, totogi mai ma lau shipping, ioe, le mea e lafo atu ai le faamolemole, ioe, leaga e gau atili ai la au i le taimi, ia, pe a faapea o le a faapena ona fai sia tatou fesoasoani faatasi i nai o tatou tagata. Ioe, ona lafo loa laia lea o le tupe i Samoa, pe a tatou limalima faatasi, e avatu e au le koko ia te oe, aumai e oe le tupe ia te au e lafo i Samoa, ia ae matamatafua ia le siufofoga o le taeao fou. Ia vaai la i ai. E moni lava ma faamaoni le tala e le Samoa e, ia lena, alolofa mai i koko a si o tatou atunuu. Lea, na o le fia uma o lea, ia, toe sau le isi shipment. Ae lelei le fia vave faataunuu o le tupe, ia leaga o le tupe, e le totogia foi la e au le freight. Totogi uma mai ai Samoa le freight, a o pusa ia e aumai e mamafa. Ioe. Lona uiga tatou te vaavaai foi i le freight e le taugofie. Le uiga lena o le tala Samoa, tatou felagolagomai, ioe, i nai o tatou tagata, ia a o sia foi mea, ia se i o tatou aoga i ai. Ia lena, manaia le tali a le alii o Vaa Aoao na tali ai ia le tamaitai o Aeau Tima, patonu ai le mafaufau ma ia ioeina. Fautuaina le atunuu, ave faa-commercial i Samoa, luga o le TV, luga o le leitio, luga o mea uma, e amata mai laulaulau ai lou soifua maloloina. Aua e te faapea e te soona ai, soona ai, soona ai, ae te faamoemoe e toe avatu nisi masini faamama toto e saga mamai ai pea lo tatou atunuu. Saga mamai tagata i nei, aua e lelei fomai, lelei ia masini i nei. A lea ou te fai atu ana faapea o Samoa le na oso ai lou fatu ua ou leai. Ioe. Ou te faafetai i le Atua i fomai atamamai ma i latou na faatinoina ia lou taotoga. lea ua ou, ioe, ua ou sagisagi atu ai nei i outou luma i lenei taimi. Faaiu le saunoaga a le alii tamaitai faipule ia Aeau i le toe ave, toe talosaga e toe ave se tupe ona i le lakapi a Samoa. Ia, a lena e manino lelei lava. Leai, e le o le tupe e mafua ai ona leaga tatou au. E le o le tupe. O tatou lava tagata ma i latou o lo o faatinoina. Ioe. Tu 20 le tatou au. Ma e leai se isi e oo ia te au sa ou fiafia i le taaloga ma ou te fiafia i ai. Ua ka le fia makamaka i se manu Samoa i lenei taimi. Kua i ou inoino e makamaka i ai. Mo'i lava lau tala. Ioe. O ia makamaka atu i o le ka alo ma, malaka ma au faatoa ka alo agafi. Ioe. Ko i ka le fia faalogologo i ni tala. Se o ka, ioe, afai tou te le talia fautuaga a le Malo ma le toatele o le atunuu ua avatu, ia, o la e sue me fai ku lakapi. Ioe. Leai se isi koe fia makamaka i ngā lakapi. Mo'i lava lau tala. Ia. Sosoo ai ma le sui mai ia matou Faasaleleaga 2, Vae 2 Centenary Samau, Faasaleleaga 2. O nuu nei e tonu o Salelavalu, Salelavalu Tai, o Iva, Vaiafai, Vaisaulu, Lalomalava, Safua, ma Vaovai. Po o Vaovai po o Vaoiva. Galo ia te au le... O nuu na i totonu o Faasaleleaga 2. E uma loa Safua, matou loa Sapali loa. So, fai si ou manino ma ou malamalama lelei ai i vaega ia. Ia, e tau faa, tau, pau lava le tali na tali le afioga i le alii Palemia. Tuusao i ai. Vae lua, o le taimi ua tatau ona e malamalama. O e galulue faatasi ma Magele Sekati. A o oe foi Magele Sekati, o lea ua laumanuia e Tuilaepa ma latou lou suafa, ua e gaoi i tupe o le poloketi. O le upu la, o le upu lea na latou faaaogaina. E, even though e te le i, you didn't do any such things, e te le i faia. Ae leaga o uiga ia o tatou pe a o tatou feita ma tulituliloa tagata tatou te feita i ai. A o le augani a le tatou polokalame, afai o lea na laumanuia faapea lou suafa faamanino i ai, faasao i ai, e ala i le a avatu o vae lua e te lua galulue, o oe o le accountant, o oe o le tagata o tupe, te tatau ona e malamalama. Avatu ia lau faipule, galulue faatasi. That's all matter. Pauga le mea o lea manaomia e le Malo. E le o toe mai e saili po o ai mai. Aua tou te toe faalogo ia Fonotoe ma Tuilaepa ma latou. E maua ai le taimi e alu ai. A lea ua le toe alu i luga o le social media le afioga i le alii Palemia. I lena 3 masina uma atu. Aisea, e leai se mea lelei Samoa e maua ai. E o e finau totonu o le fale lapotopoto. Ia lena, na ua tali manino, ae au, leai e le toe, le, le faapena le faiga o le mea. A le, e le toe avatua se tupe se i vagana, ia ua tulai ma faalogoina e i latou ma fai faalelei lakapi a le tatou atunuu. Ia faapena foi la i le alii o Vaelua, a faataua foi e ia le soifua maloloina. Ia, sosoo mai ma le sui o Gagaifomauga. Tasi lea tagata lauga lelei, o Lavea Solomona Paulo o Gagaifomauga muamua, ia e i ai o nuu na i totonu o Gagaifomauga muamua, o Manase ma Safotu. Tasi lea, o i lea sau ai le toeaina lea o Lavea. Lavea lea, o ai foi le igoa o Lavea? Ua toe tau lou mafaufau ia Lavea. Tasi lea tagata o loo faaaoga sese pe Tuilaepa ma, le, ma ana followers le lauga a le toeaina lea. Pei ona fai atu, uma lelei na ou faalogologo ai. Uma lelei na ou faalogologo ai. Ou toe foi. O lea ua omai tagata nei, ma vivii le toeaina lea ma lana lauga. Lavea Ieti. Ia, na, faafetai. Faafetai, faafetai Manoli. E i ai ma le isi ona igoa po o na o upu ea po o ai, o Lavea Ieti. O Lavea Ieti lea, e tau i ai ia le, toalua o si au uo lea o Max Tuioti, ua maliu si tamaitai o Tiosi. Aiga ia o lona tinā mai Savaii i Lavea. O le lauga la le toeaina lea, la, ia na, na toe, e i ai le faaumiga o le suafa na toe. Lavea Ieti na toe, na toe alofa. Le uma o le, le umi faaumiga na o le igoa. E i ai le faaumiga o le suafa na toe, e leaga na ou iloa mai i si ou uo lea, o na toe alofa, na toe alofa le faaumiga o le igoa. Lea la ua o tagata nei, ma faaalu sese le lauga a le toeaina lea. Ioe. Ua faaalu sese tagata nei le uiga le lauga a le toeaina lea. Ma latou fai mai ai, lagolago e Lavea ia le, e le i lagolagoina Lavea ia mea ia o faiga, le a le faiga o le mea, taalolo. E le i lagolagoina. E sese le tala. Ua latou fatu sese le lauga a le toeaina. La na aumai sao lava le manatu o le toeaina. O le a le tulaga, o a nei mea ua toe fai faapenei? Aisea le mea ua, e le o faasinoa. Aua tou te omai ma outou mafaufauga o outou e i ai le MM kikeli ma mea faapena. Ae tago nei e taofai ma e tu le toeaina i le faigamalo. Ae aua tou te faaseseina le tala a Lavea ma outou fai mai, ioe, e taua i ina e le o atoatoa outou mafaufauga. Ou alu faafia matamata faalua faatolu ai, ma ou faitau i lau lea judgment, tu le toeaina i le faigamalo. E na te lagolagoina ia mea o lo o faia. Ae afua i se a na outou felauai upu i totonu o le Palemene a Samoa. O a nei mea ua toe fai i le Palemene a le atunuu? Talofa e ia Tiafau. O fea sau ai e mafaufauga faapenei? E le i ai ni mea faapea i aso ua leva. O le a le uiga o le tala? E le i fetauai. Luga o upega tafailagi ua fetosoai faapautolo a loi le lē matagofie. Ioe, e afua i se a? O le tou omai taulagi o tou poto, taulagi o tou kikeli, taulagi, ia ua ala. O ai e faatatau i ai? Ia lea la kua kau i foliga ae mai tali e fai mai le, sole. Lena. E le faavalevalea ia Lavea na ia palotaina ia le tamaloa le tu ia ai foi. O ia na finauina le campaign a le faipule o Safotu. O ia e faalogo i ai le nuu ma le afioaga. E le faapea la e tu mai le faipule o i ae mai e iloa i ina le tagata faavalevalea ma le tagata e le lelei le loto. Le tu matila o le faipule ma le malo, lana faipule i le Malo, ae sau faasala ese ana upu ma ana tala. E faavalevalea. E le iloa i ina se tagata na faiaoga. Ioe, pe afai e faasaoina e outou le matou, le, aua te taumafai e sue se mea e maua ai ni outou lanu i le, lena. E sese i sini le outou faauigaina o le lauga a le toeaina. Sese i sini. Tuilaepa Sailele, toe alu e toe vaavaai lelei, read, read and read and read, listen until you get it. Ae le o le faalogo atu loa fai mai le fesili po o a foi ia, tua mai loa laia lea toso. Sole, e te le malamalama i se fuaiupu se tasi, vaai the whole text, the context o le tala atoa e manino ai. E te le malamalama i se upu ma se fuaiupu se tasi. Ia ua ntila ia. Ae aua tou te omai toso atu lena toeaina ma faaleaga atu ai lona igoa i tou fai mai ua e tetee le toeaina. E i le isi tamaiti palauli la lea o i ai le igoa o le tagata sele, se ou te le iloa. E alu le taimi o taumafai ma tago faaviivii mai fai mai e a ma a faaviivii mai le a foi. Faaviivii mai, faaviivii mai Lavea o le faiaoga, faaviivii. Ka faitauga tasi ala ka faalogo atu o maka o gutu e matua vaivai saupau lava. Tasi le tagata e tasi le upu o le mea atoa e faamalamalama ai lona mafaufau. Na te le iloa read le mea tau o le text. Na te le faitauina le fuaitua atoa o le tala ma le faalogo i le mea atoa. Na e iloa laia o le mafaufauga o le tusitala ma le tagata e faia le tala. Ae le o le oso mai a Tuilaepa faasese le lauga a lenei toeaina matua, tou laga toe ma outou, tou faavalevalea uma koe ma outou. Ai la e ata mai le toeaina ma faapea, faauiga sese tagata ia lau lauga. O ai lau ku, ke ku ma ke ke'e o lau faipule, o lau palemia e alu atu i inei, o Gagaifo, lea ua vaevae Gagaifo i itu e tolu. Ae tasi lava le Gagaifomauga. O lau palemia, o lau faipule, faatuatua i le Atua. O ai la au na toe fai se lauga ou te... Mea na fai atu, tilotilo i le tala atoa. Faalogo i le tala atoa, ae le aumai le fuaiupu e tasi. Ioe, e te nofo e faaleaga ai le faigamalo. Taata i nei tagata sole. Ko vai ai tagata sole ua matua vaivai sole. Ioe, ka faapea foi ka ika Tuilaepa saili se tagata atamai. E mo, le aua faaseseina lau tala. Ua avea lona finau vale, finau vale, finau vale e ta te faitauina ai, ma faitauina ai le toeaina lea i le lisi o tagata sili ona vaivai o le atunuu. E le sese le tala. E le sese le tala. E avea lo outou finau vale, e avea lo outou toe fia tu mai le tofi, e avea lo outou fia fai ma taitai o le atunuu, ua outou soona finau ai, ma fai ai outou ma vale. Leaga o le upu o le finau vale. E te finau vale loa, e le fiafia le Tusi Paia i le mea o le tagata finau vale. Ioe. Ia. Le la ua outou omai faasese atu ai ma le lauga a le toeaina o Lavea. Ai a o ata mai Lavea sole ia outou sole. Ai na o le fia alu o Lavea i le falekaele. E toeaina ua leva ona mau a la e tietie i le falekaele. Kalu kalu ai outou ma outou talatau faasese. Ioe. Ia, lena. Lagolago. O le tele o sui na lauga nei, lagolago uma i le Tala o le Tupe. Ia, sosoo mai ai loa ma le sui faauma i ai ia o Tunumafono Claire Taitin, Safata muamua. O nuu i ai totonu o Salamumu Tai, Salamumu Uta, o Lotofaga, Saanapu Uta, Saanapu Tai, Sataoa. Nuu na i totonu o le itumalo lea, Safata muamua. Na lauga le tamaitai faamuamua lava tagata mafua ai ona oi o lana tala o le taua, o le faatauaina e ia o le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. People first, faamuamua tagata. O le faamuamuaina e le faigamalo tagata ua liliu ai sa manatua foi o Safata muamua o le fai mai le HRPP o le latou itumalo. A o e talu mai ona tulai mai ia le faigamalo fou ma vaai i ai Safata, o le faamuamua a tagata a le Malo o tagata. E faamuamua tagata, e le faamuamuaina ni fale ma ni aualalaupapa ma ni a ni atinae. E le o faamuamuaina foi se e moi i le tatou faitauina, ioe, ae le o faamuamuaina se health ma se education. O mea mulimuli mai na, pe a mausali loto tagata, e faamuamua tagata. Ioe. Ona prioritize loa laia lea, e le lavea le tagata i le prioritise ina o tiute ma faiva. O le tagata e afua ai ona prioritize mea o le soifuaga. E leai loa se tagata, leai se uiga o se faamuamua. Mautu loto ma mafaufauga o tagata ona faasolo loa lea ona prioritize mea feagai ma le tagata. Lea la fai mai le sui lea, le tamaitai o Tunumafono Claire Titan, ua ala ona liliu mai le itumalo ona ua latou iloa o se faigamalo e faamuamua le tagata soifua. Manaia. Ioe. Ia, o lana faafetai muamua lena na talosaga foi i le Palemia, aua le amanaia le pola e motu i tua, aua e tautala galuega. i luga ina ua fai mai le afioga i le alii Palemia, o ia e le toe alu i luga o upega tafailagi. A lea fai mai le fautuaga a lea foi sui, aua e te amanaia le pola e motu i tua. E tautala au galuega faatino. Naia, talo 14 miliona le ata o le... Na talanoa le tamaitai i le falemai. Lea na tuu na fai mai laia, afai e o le fanua le mafuaaga ua faatuai ai le falemai i Saanapu, o lo o i ai le fanua i Sataoa, o lea ua ofa mai e lona itumalo e faia ai le falemai, a ia faatino loa ia le falemai o Safata muamua. Ioe, o lana talosaga lena a si tamaitai. Peitai, na tu luga ia le afioga, na tulai le afioga i le le iloa po o le Palemia po o le Minisita na tali. O le mea o lo o faaletonu ai, o le ADB ma le latou ofa, o le tupe lea e faapea faaagaaga e fai ai, ae aumaiina le ata na aumai tusi, 14 miliona. E tele atu le tupe e alu i le ata. The blueprint itself, the picture, o le blueprint itself, e 14 miliona le mea na tusi ai le ata. Ae pe fia ea le tupe na tuu na allocate e fai ai le a foi, e fai ai le lea la ua na la faatoa manino ai foi ia sia foi sui, o i ina le mea o lea o lo o faaletonu ai ma tuai ai, o lea toe tausaili se auala, e toe vaai se kamupani e faafaigofie le tusia o le ata. Ioe, ia 14 miliona le tau tusiga o le ata o le falemai. O i ina lea e lapelapea ai le galuega lea. Ma o lea la ua manino, faafetai foi i le afioga i le alii Minisita, ia i lona faamaninoina o le vaega lea. Ua manino foi le tamaitai o lea foi itumalo. Talosaga foi i ni auala mo Saanapu Tai, auala galue mo Lotofaga ma Sataoa ua faaletonu. A le lelei auala galue, augatata foi tagata e o e galulue. Ia o lena. Ia, pei o nai vaega na Samoa o lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ua le gafatia mai e le tatou uo ma le paaga le tamaitai ia Moafanua Tupai Machera, Machera, ia ona ua faagasegasea e le o atoa le malosi i le tino. Ia, e, I do respect. Ia, o le faatoa aumai isi a tatou, ia, pe faapena, e respect e le tatou polokalame, ia, pe a le atoatoa le malosi tino. Ia, agalelei le Atua e vave faafoi le malosi Moafanua, se i uma le polokalame ona ou valaau atu lea e asi atu oe. Ae mo le taimi nei Samoa, faamanuia tele le Atua i le taitai o le tatou atunuu, feagai ma fonotaga o le Palemene, maua le tofa, maua le malosi, la le tino le malosi, faatinoina ai lo outou valaauina, faafetai tele. Tali lelei fesili a le itu o lo o latou agaia le Malo, ia, ma anau pea i latou e agai atu i totonu o le tou maea fusu na, fusu ai outou i totonu i ina. Ioe. Faamasino atu Samoa, ae avau ai outou, si outou maea fusu na. Ma o i ina e maua tonu i ai tala moni, tala faamaoni. E le maua i luga o mea ia matou te vavao atu ai i luga o upega tafailagi. Manuia tele outou faiva. Manuia foai e le Atua le mafaufau malosi i le tino, le mafaufau sili i le agaga e faataunuuina ai i outou tiute ma faiva. Faamanuia foi le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga o outou tiute ma faiva e tapuaia lou atunuu Samoa i so o se tafa, i so o se vaega. La outou faiva tatalo e manuia ai Samoa. Pena foi taitai o aiga, o matai o sao o aiga, taitai ioe, ma le alofa i totonu o lio faaleaiga. Ia, a o tatou foi o lo o faia le faiva o le tau faasese, tau faaleaga ma le tau tuitui patu, tui pea, fai pea, ioe. E le vaoia mai le isi se va, e leai se mea punitia ai le soifua tau faaleaga o le tagata. Seia oo lava ina maua le iuga o le tagata tau faaleaga. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faatofa faasoifua atu. Soifua ma ia manuia.